Ó bazi keén kurir mazé bóle 500. Training lodde. Fúinne hoilé girgira hafibo. Cúdu edda giyé de indegi zodi girgira hafe, toiyari lodde indegi ere goro goro hodin yaya. Ere video mazé uçé de házara. Goro goro hodin ende training lodde ya. Goro goro hodin no cíker ne? Tarbiya lodde. Hín deki udda hafe de hakku tara. Hoi no fari tara de nizam gil bela aillam. Itara de seton óiye, e musolman, seton no gorí añára gunzai táki de, añára fit bad de. Toi onora uggwá sual gorí faro. Huzur, tóile añára zaigói ni, tuáñr tin nombor hotá añára fúinni, ya añárar afán itarare aní di, porodar hotá de itaralla bad de na, añáralla kiyólla lager, añára zaigói. Sual no óibo? Añára beggúnore Allah pak Robbul Alamine guruf hísabe banaiye, yián mani itarare gai guru hoidde no. Abar itara gussá ói zaibo ya. Mesal hísabe di de gai guru boni zor goi de. Somazor mazé musolman hoddin, mumin hoddin, morot fua hoddin, banaiye de ubare soraibálla guruf fua, Allar guruf fua. Zodi gai guru ye dan ha, hare bire de, guruf fuare, ailla fuare. Añárar zedukkún bibiyain asé, añárar afán itara, itara zodi betailla sole, hétte fiça há foribó de, añáttu na afánittu? Añáttu no ne? Kiyá? Añí zukkuça mari no zani de, híbare soli no zani de tolla. Añár gofolotir dara, añár nadanir dara híbaye dan háiye de, córiyotor bare hái maijje de tolla. Allar hañsé dóra há foribó de añáttun. Tóile pordar hotá hoddin, híballa zukkuça honnót mara foribó, keéngorí raká foribó. Yián ki híbattu zana foredde, na guruf fuattu zana foredde? Amate? Guruf fuattu. Tiyala afán itarare di feçaiba naki onora zaiba goi? Onora zaiba goi? Towa, etú mui ki hoilam de? Añárattu fúna foredde, itarattu no, añárattu fúna foredde. Yián mone raiba na joloti. Cúddor baf, cúddor bái, cúddor maa, cúddor sasa, cúddor afon bafor hañsé zerbattu zaite, híbattu udda porda gora foribó, oddur, zeddur nomazot gora fore. No buzó? Ibá añár bafiri en hoi, cúndor gorí gonji gorí mikká tuli gorom lar buli hoi, ta hore finder bafor montu. Yala bafe hoódde, ibá de zer fua, kessú de noór, ham noór, endilla ar uggwá biya gora foribó. Boyan, boyan, boyan. Añárar huzur asé, inshallah dile. Beggún boiyo, boiyo. Ó báiyain, boiyo, Allah dile aigi. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وقال الله تعالى: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تلجوا المغيبات، فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. رواه الترمذي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المرأة عورة، إذا خرجت استشرفها الشيطان. رواه الترمذي. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنفان من أهل النار لم أرهما، قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس، ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة، ولا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها، فإن ريحها لتوجد من مسيرة كذا وكذا. رواه مسلم. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ar duibar duar agottú foijjó, cómoi nai. Kabile kodor wal ehtaram hazrate ulamaye keram, tamam ulama, tolaba, sulahaye keram, fordar aralot asó de ma o boinol, hosusan Arkanor zominor bahadur nojuwanol, bicác gorí añár beci holizar tukurar Ustad Cofik mojlisor maze házir asé, zar karone aijja añáttun en kúci lager, onorar mahfil deki zeddur kúci no lage. Bout bosór age zibattun añí kuduri foijjí, aijja moloigiri onorar muúntu zahér gorir, moloi banai diyé de ustad, aijja Arkanor zominottun yar maze ai, bout bosór baade lot fai, en kúci aigiyói, onorare deki eddur kúci no lager añáttu. Ziba onora deikkó na, dol óiye de ehón. Beggúne to sinon falla, iyót asé falla huzur no. Alhamdulillah, Allah taalar beintaha cukuriya. Allah añára beggúnore fotottún, gañçottún, ruçottún, rastattún, duanottún, bibinno cúgulottún farek gorí, e zagar maze boi, Kuran hadisor hotá hoibolla, funibolla, aibolla, boibolla toufik diye, mouka diyé, suzuk diyé, thaim diyé, Allar hañsé cúkur adai gorí, alhamdulillah. Alhamdulillah, ibá Arkanor zominot no foóñsibó. Laitta bondo goró ba. Ó baba. Ibá mobailor lait. Besara bout din bade gorót de félai de. Batti ene honikor muk samaille bordac gorí fare né? No fare. Añárar moto bout báiyain ehóno dode tasot boiçá asé. Asé né? Górot luçat asé né? Rasta gáñçe asé né? Asé. Héntun ítara hoódde ín moloir ham, amir sábor ham, ín añárar ham no. Ín bóle ítar ham no. Gairot uçí giyé de. Arkanor zominor uzu nozor di soó na. Ettíttirín siyon siyona fiyañs zannán goór. Tin sair zon milailé Ruáingga bahádur zibá duanot boi sokka galar, ítar dháke aníle bañdí buñda gorí, ítar uggúa dhuáñ fán no. Héndilla bahádur ól, guná gorí gorí, zua kélai kélai, rasta gáñçe boi tái tái. Ekkán kolobor mazé gairot asé de, gairot, gairot, imani gairot to dure hotá. Ene sadaron ekkán gairot asé de, yián oddo dur gorí félaiye. Accá, Bormar mazé siyon siyon agura fúñda Mog ól, ziín goijjar, fiyañs zannán goór. Híin moille cóhid óibo endilla honó mikká leká asé né? Boro gorí hoó ze. Nái. Ítara zodi ham yíanor mazé otol ói atki táile, lagi táile, dec loibolla zodi fiçe fiç lagai di, raite dine mehénnot gorí zodi dec loibolla kucíc gore, ítaralla sekende sekende neki lekíbo endilla honó leká asé né? Nái. Kintu musolmanolla, ítarare baijja baijja decóttu neela diyé de endilla honó ói né? Honó asé? Mog ólore baijja neela diyé né ki añárar dhikká? No de. Tóile tinnán jinis onoráre dahái. E tiniyán neela Ruáingga fuare dhano. Añáráre baijja baijja neelaiyé né? Neelaiyé, ek nombor. Yar baade añára zodi mori, añára cóhid né? Cóhid. Añára zodi zaga yíanor mazé lotki táki, ham yíanor mazé otol táki, kaferor mukabolat, añáráre sekend sekende neki dibo hoddin añárálla ói né? Ói. En óile añáttun, ítattun aró bec goijjon accíl náki hom goijjon accíl? Bec goijjon accíl. Yá to goijjaidde no, cóhid ói mikká ero, neki lekíbo de ín mikká ero, zulum goijje de ín mikká ero. Agura fúñda Mogor fua ítar dhikká ekkán gairot. Ze gairot tán loi, cúdu uggúa awaz diya, cúdu ekkán mojlisot házir ówa, imani pawar deká, yián uddú añárattun dagi, doyus boni giyé añára. En asé de no né elaka? Asé. Añára honó endilla boniyum né? Dekíyum, aijja ene ful tul diyé de aiccó de. Háilla abbar mahfil gorí zogóne yót fissá fani loi eddok dhobiya. Aram oddok noóibo, saiyó na. Noóibo. Fúnat táileyó noóibo, alhamdulillah, zotosto boyan ói giyói. Beci boyan gorí félaiye. Duwa duwa uzure boyan goijjé hoiyé de fúnni, añí to uzuror dekkí nize, yar age uggúa boyan goijjé hoiyé de fúnni. Duwa duizone boyan gorí félaiye. Tinnúa óiye, macállah. Onoráttu Allah dile fet boijjé. No goré? Ó, hoda. Te añí fet boijjé buli thári faní hába dibolla saidde. Fet boijjé ói giyé zehón. Amol gorí Allah beci fúna no foré. Olfo kessú fúnile kafi ói zagói. Olfo fúnile zotosto. Amol gorí Allah eddure kafi. Fúnar moto fúnile. Kiyór moto fúnile ze? Fúnar moto fúnile. Uzur, íba ki hotá abar? Fúnar mazé uggúa sema asé ar uggúa istima asé. Sema hoó de íba fúnon, sama'un. Sin, mim, ain, sama'un. Fúnon, cúdu fúnon, cúdu fúna. Kélai kélai fúnileyó fúna, mati mati fúnileyó fúna, íba uggúa fúna. Ar uggúa asé de istima, dilor hane fúna. Eén hoilé no buzíba. Fúna asé de sair kisim. Ho kisim? Boro gorí. Aró boro. Sair kisim ma fúna asé. Añár boyan háli kelas onnan, huzure zane acá gorí. Huzure añár channel or mazé fottí video mazé comment goré de, añí huzuror foila cúrut fai. Tóile buzá zar de huzure añár boyan kúb cúndor gorí fúne. Kelasor moto buzá foribó. Fúna hó kisim? Sair kisim na fúna. Number one, fúne no buzé. Fúne no buzé, januaror fúna. E bolot, era tiyai giyói. E bolot hoi buijjé de tiyaiye de na awaz fúinne de tiyaiye de? Fúne no buzé. Hó kisim? Ek nombor. Dui nombor, fúne buzé, biccác no goré. Fúne buzé, biccác no goré. Íba óilde kaferor fúna. Kafere fúne yó, buzé yó, biccác no goré. Biccác goitté buli to kiyam no táile mosóit goilto ga. Biccác no goré de na. Buzé bála gorí. Dui kisim. Tin nombor, fúne, buzé, biccác ó goré, amol goríbar niyote no fúne. Íba óilde munafekor fúna. Har fúna? Munafekor fúna. Ar uggwá asé de, fúne, buzé, biccác ó goré, amolor niyote yó fúne. Yá uggwá fúna asé. Íba óilde mumenor fúna. Har fúna? Ek nomboror mazé har fúna? Januaror fúna. Íba honnúa? Fúne no buzé. Fúne hotá hoór din golot. Manúic nizam mari táki bade Bormat no foribó. Ek nomboror mazé fúne no buzé, januaror fúna. Dui nomboror mazé fúne, buzé, biccác no goré, kaferor fúna. Fúne, buzé, biccác goré, amolor niyote no fúne, har fúna? Munafekor fúna. Ar uggwá fúna asé, fúne yó, buzé yó, biccác ó goré, amolor niyote fúne. Íba har fúna? Yá faiyó né? Tóile eçé ek nombor, dui nombor, tin nombor, tinúa bad. Januaror fúna, kaferor fúna, munafekor fúna, tinúa bad di añára zodi mumenor fúna fúni fari, mumenor fúna fúnile olfo fúnaiye kafi. ہوشیار کو کافی ہے ایک حرف نصیحت، ہوشیار کو کافی ہے ایک حرف نصیحت، نادان کو کافی نہیں دفتر نہ رسالت۔ Huciyar zara asé, tara zodi uggwá horof fúnile yó, uggwá horof di buzaile yó, uggwá horofe kafi ói zagói. Híbare marketor házar házar kitab ani buza no fore. Zibáye no buzé, jahel. Buzíbolla kucíc no goré, fúnibolla kucíc no goré, buzíbolla kucíc no goré. Ítare zodi laibirir kitab ín beggún baçi ani hábaile, moloi to tinnú háiyo, sairgwá baade anctogwá baçi hábaile yó no óibo. Zodi kiyór moto no fúne, kiyór fúna no fúne? Mumenor fúna no fúne. Tóile añára beggúnottú kiyór fúna fúna foribó? Hoó de añí zani to, añí 100 sille háitte añí zani, bout, eçé ami sób hotá asé, ar tulo zai. No tulibo, ar no tulibo. Yá mane añí ami sób dei no fari, din ar hoillar boru. Ami sób din ar hoillar boru. Ekkán olla añí tarare beci bák dei no fari, yián óilde moloir boyan fúnto no sa tara. Moloir waz fúnto no sa. Mone mone goré de bout kessú zane, 100 sille háitte añí. Khuda ki kosom no. One 100 sille háçile yó, añára uggwá madrasat kelas gorí fonna foijjé de íbar soman no óibo. Becók. Hé, one en hoi fariba. Amolor dik diye one bari. Onor foketor mazé tosbih, añár foketot nai. Onor foketor mazé miswak, añár foketot nai. Yián hoi fariba de. One ze no zano, no zano de yián hoddé no zano. Íbare hoó de jahele murakkab. کس که نداند و نداند که نداند. Añí waz cúru goijjí buli thári bái tará ya. Waz cúru no gorí aijjó. کس که نداند و نداند که نداند، در جهل مرکب ابدالدهر بماند. Ek kisim asé de no zane, no zane de yián hoi fare, hoi fare de tolla zanibolla kucíc gore. Kiyá besara ye hoi fare de, ite no zane. Yián ite hoi fare. Hoi fare de ite zanibolla kucíc gore. Ar uggwá asé de no zane, no zane de yián uddá no zane. No zane, no zane, no zane de yián uddá hoi no fare. Te mone gore de añí bout kessú zani. Ítattú tóile ho no zanani ódde tóiye? Dui no zanani. Tóile ekkán de no zane, arekkán no zane de yián uddá no zane. Íbare hoó de jahele murakkab. Zane buli kuwala de tolla koborot zafan ekkuare no zanat foóñsibo de Allah dile. No, zanibolla ar kucíc no goribo. Añárar Armani sáb ekkán hotá hoó. Bedatiye bóle honodin toba no gore. Uggwá kafere firi aiyóre iman kobul gorí uggwá dhoóñr muttoki óibar acá asé. Kintu bedaitta firi aiyóre muttoki óibar acá nái. Kiyá? Híte hoi fare de, híte gorédde, híte bála gorér, en mone goré. Kintu kafer uddá zane de, kafere kintu yián zane de, but fuzedde yián háraf, yián hoi fare. Bedaat gorédde, híte bedaat gorédde yián háraf de buli hoi no goré, bála buli hoi goré. Toi bála buli hoi goré de, ítara toba goré né? Hoó na ze? Toi zane buli hoi boi táikke de, híte zanibálla kucíc goré né? No goré, no zanar ma koborot zaibo. Etolla beci zanani asé eçé. Mahfil olor mazé, mojlis olor mazé ai, one durot boiyóre ze fozilot ín one hásil goijjó, ín one cóto cóto bosór ebadot gorí faribá de. Ín aró zodi riya táile de arek somosya, beriya ebadotor sób eçé fa de. Ek zomana sohbote ba auliya, ek zomana sohbote ba auliya, behtor az sod sala taat beriya. Cúdu tura cómoi Allar woli ól, ulamaye keram ól mojlisor mazé olfo cómoi zodi one hárai faro, cóto cóto bosór beriya maincóre deháibar niyot sára ebadot goré de, dunottún aró beci behétor. Alhamdulillah, hailla binna hoiyó bakkai. Alhamdulillah. Musolmanor awaz ken cóñço re? Cúdu onoratte eçé eddur alhamdulillah hoi awaz dito no sódde. Miting uggwá no, yá Kutufalong girgira hafer hoódde hakku tara. Ó bukle edún manúic ódde toiyéle hoódde. Zodi 100 mazé eçé ek bák giyé né? Ruáingga 100 bák goríyore ek bák giyé né eçé? Tarfore yó keéngorí girgira hafer. Zodi beggún zaka, eçé hédin ó Doiyus Ahmod uçé duanot boi sokka gelar ódde. Eçé no za. Eki 25 August manaite no za de. Íte uçé Bormat zaibo na ar? Honodin no zaibo, sombob no. Incállah, somazor mazé munafek mar hazarat aibo. Tarare baijja baijja bair goríbolla hok jomat uggwá aibo, incállah. Incállah, abar cóñço ka? Kobul ói zaibo buli dhor no, no. Fariba, fariba, sokka gele fariba ekdin. Mol faddo uggwá aibo. Rosul sallallahu alaihi wasallame bani age hotá hoi giyé de, "La tazalu taifatun min ummati yuqatiluna alal haqq zahirina ala man nawahum." Hámaka táibo, kiyamot aiyé fán táibo. "Hatta yuqatila akhiruhumul masihad dajjal." Dajjal uddá hótom goríbo de, enekká jomaat aibo. Rosule hoiyé de, tala homot de moro honikka telefon gorí hoiyé de no. Em mone goríba sai abar. Allahu Akbar. Onorattú age hokkán sual fusar gorí baade inor juab fán loi añí mouzur mazé lamiyum. Añáre mouzu diyé de forda. Añáre forda i no saze háli. Forda mouzu añáre no saze né, toó diyé keéngorí juma maka hoó no goríbo né. Añára eçé kiyólla aiccí de? Biya goittó? No, no. Bormattú, Arkanottú eçé kiyólla aiccó de? Hé? Biya goittó né? Toi cúnar duan goittó? Sóri goittó? Maramari ditó? Toi kittú aiccó de? Iman basaibálla. Ó, hoda. Iman basaitó aiccó de no, besitó aiccó man lade. Besedde no dehó? Hái, hái, hái. Besedde cúdu iman biyari neille de. Añára aiccí de moksod tán cúdu mattro ówa foribó de iman basaibálla. Ki basaibálla? Iman basaibálla. Islamor hukum ahkam añára decór mazé fura gorí no fari, tufi matát di no fari, dari rakí no fari, jubba gat di no fari, maikor awaz di no fari, láte gon sára biya gorí no fari, agagura punzille sára soli no fari, e somosto azadiyot añára no fai buli, imanor hefazot gorí no fari buli, añára iman nan hefazot gorí, Islam kayem goríbálla, Arkanor zomin sári, e decór mazé aiyóre añárattú terfalor cótta foijjé de. Yián naki ar kessú? Te yián óile mosjidot kiyá no zo? Yián hoddé no né? Te yián óile kiyólla aijjó dari no rakó? Yián óile kiyólla aijjó maramari do? Yián hoddé no né? نہ اپنی جان کی خاطر، نہ اپنی مان کی خاطر، وطن کو چھوڑا میں نے صرف ایمان کی خاطر۔ Mal basaibálla no, jan basaibálla no, izzot basaibálla no, Cúdu mattro iman basaibálla zodi niyot ó, hétte óibo de íba sóhi muhájer. Sóhi ki jer? Aró boro gorí. Sóhi muhájer, muhájer no cúdu, sóhi muhájer. Étalla to mujahed nam diyóre fáça bañdile dóur. Mujahed no óiba, sóhi mujahed. Sóhi mujahed óile salute gorá zaibo. Zodi golot mujahed ó, sola suro baijja zaibo. Hotá no buzó falla ar ki? Sóhi uggwá nam diba. Alem en no óiba cúdu, sóhi alem. Alem tablet kuroile sóhi cobdo uggwá diba cúruttún. Abar bout ki hoó, hadis, hadis hotá, hadis óile no óibo, sóhi hadis. Ki hadis? Musolman, musolman no, sóhi musolman. Mumen, mumen no, sóhi mumen. Sóhi uggwá hámaká táa foribó keén ze? Kiyá noóile ek nombor, dui nombor keéne forok óibo? Bangla kofi ar de Borma kofi ma bec kom né? Bangla kofi ma dud césa yó na. Borma kofi ká tel teilla, ki sega ola re. Íba to ek nombor, uba ká dui nombor. To íba sóhi, uba golot. Bec kom no óibo né? Uba yó kofi, íba kofi. Forok ki? Íba sóhi kofi, uba cúdo kofi. Añár hotá buijjó né ziyán? Ela tóile arekki buzó. Añára tóile iman basaibálla zodi aiccí de héen óile, oboicói añára sóhi mujahed, sóhi muhájer, sóhi muhájer zodi boni, Rosulor moksod ki accíl, sáhaba ólor moksod ki accíl, yián zodi añára target gorí de óile, ítara zeén abbar dec faiyé, ítara zeén abbar kamiyabi faiyé, ítara zeén abbar azadi faiyé, añára yó oboicói eddin faiyum né no faiyum ze? Hámaká faiyum. Hoó de huzur, hijrot goron nan ki tóile? ہے ترک وطن سنت محبوب الہی، ہے ترک وطن سنت محبوب الہی، دے تو بھی نبوت کی صداقت پہ گواہی۔ Dec sáron nan nobi ólor sunnot, dec sáron nan nobi ólor torika, tará ze moksode saijjé, añárattú yó moksod yián lowa foribó. Añára zodi moksod yián no banai, arekkán zodi banai, zodi moksod hijrot gora, sóori goron, hijrot gorí ore sóori goron, hijrot gorí biya goron, hijrot gorí ek faárot uggwá uggwá beçi lon, maramari don, e somosto zodi moksod óile, hono dino tará azadiyotor muk uddá no dekíbo, 14 gucthí beggún gulam banai félaibo. Incaallah, ulamaye keram ól aijjó zinda táite, sóhi mujahidin ól zinda táite, Arkanor zominor uggwá gura gura fua uddá hono dino incallahul aziz gulam boni no faribó. Incaallah, añára beggún azadiyotor muk dekíyum. Naraye takbir! Naraye takbir! Al jihad, al jihad! Al jihad, al jihad! Sabilillah, sabilillah! Naraye takbir! Bout kiyé tokbir ibá fúni, hoó de eçé kempor mazé sillaile ki óibo? Eçé añá no foribó né? Faraitam bóle fara baillí. Añáre hoóil nize, "Ó huzur, one no zaiba?" "Ó, zaiyum." "Har fúañti?" "Ó de añárar fúañti." "Tui sola suror fúañti. Tui age ín bad de. Ín bad di, matár sul óite théngor nok foijjonto tui sóhi bana." Mujahed hare hoó de? Tore nam dóille mottor girgira hafer ká? Tor nam dóille maincóttu itminan óna accíl de, alhamdulillah, añárar báiyain asé, añárattu honókiyór dhor nái, en uá hoitó de. Toi tui duizon maincór dhahaiti di beçaile mottor tittira hafer. Háfani biyaram óiye fán. Kiyá dhahaiti di beçaiye de? Óiye háiye, dhahaiti di beçaiye, honóki bizar diyó no óibo. Dhorar ká? Ítarare dhora de no to. Añí ki añár moksod no cún cún, añí ki zair ki hon óibo? Báiyain, añára beggúnor moksod bana foribó de target cúdu iman basa, besa no. Eçé iman biyari neille fara fara saiyó huciyar. Aste aste bahádur ólor imanore komzur gorí beggúnore gola feler. Aste aste samne en ladde, 14 gucthí beggún gulam banaibálla keéngoríyore fikir gorer tará, ín beggúnor mazé onottú addi fara foribó. Cúdu tolowar loi, hátiyar loi, faça bañc loi lamiyóre jihadot lama, iye jihad nahi hai cúdu. Arek dhoilla jihad asé, íba óilde nozoriya jihad, planning jihad. Ín ítara gorí féler onno fodde. Plan gorí gorí musolman ólor iman durbol gorái, Allattú dure gorí, Allah naraz gorái, hítarare zindigi bosórolla gulam banaite asan fán, céce zaiyóre kiyang golaite arek asan fán, imanottú dure gorí fare fán, endilla kucíc tará gorér rasta rasta. Saiba né? Saiba né náki ar moksódolla miyó? Sóo tóile. Góre góre aiyá keén hoó? Tuáñr góror mazé bura asé né? Fusár goré dé. Ki dito? Kesa torhari. Rari asé né? Kesa torhari ditam. Añdá atur asé né? Amerika loi zaitam. Ar ki ki asé hoó? Hoóde keén goittám, uggúa hala zerfua asé de, ibá biya di no fari, ki muckilot bazi giyói. Ó buk, añára táki sinta goró. Sinta no goijjó, sinta no goijjó, tuáñr fuaye ki zane? Tuáñr zerfuaye ABCD zane né? Hoóde no zane. No zanile osubida nai. Añárattún dibar zaga asé, aiyó, Holifa Ahmod golai do. Hoçé golai ói? No mate. Holifa Ahmod golai. Golai, aiyér zar, aiyér zar. Arkanor bahadur duwala. Fotottú dekí dekí nozor hóraf gorí sai baade iman komzur gorí félaiye. Iman komzur zeéñtte ói giyé ar mosóit gola no za, mojlisot a no za, olama ólore kodor gora no za. Din hoile te no buze, cúdu gunai buze. Ítar iman komzur zeéñtte ói giyói, aste aste hotát gorí zodi kiristanor dawot dile, fúañti fúañti fotafot kobul gorí félaiye. Kiyá iman komzur ói giyói de? Diye mottor kobul gorí félaiye iman gorí. Kiyá komzur ói giyói de? Báiyain, onoráre wallahi din dahá dibar moksód no yián. Komzur gorí félaibolla iman. Fote fote, rasta rasta, rasta rasta. Iman o zaibo aiye. Maiyafua ól fote fote nela diye. Ói giya de duwa. Ki hoó de? Alsi ham goré de, ítarare faní hába de, morot fuain náki dada tará? Dadi tará no, ettór gaiya. Mani ebbe dhura zin, dhura zin rari asé. Zinor muke no, sóge udda zamai zamai goré. Hín de de. Hínore diye de sóri héçe. Kiyólla? Alsi ham to, faní taní hábai gul goribo, ya faní buli hoi laribo. Engotte engotte ekkuare bahadur ólor bahaduri dur ói, iman durbol ói baade, ítarattú ar decór nam dóille gom no lage, Allar nam dóille gom no lage, maikor abas fúnile gom no lage. Mosóidor hañsat uddá de no za. En gorór mazé ekkuare zeéñtte iman durbol ói giyói, atikka hotát gorí sók tuli hoódde, hoóde bazi inno, inno. Nobi alaihissalamore nauzubillah gail diya cúru gorí félaiye. Kiristani kobul gorí félaiye. Góre góre ai ai dawot diya cúru. In beggún aiccé de hontú? Ói iman komzur goráiye de, zenat mubtola gorí. Bahaduri dur gorón. E Rohingya bahadur ól, guná hoddé yíanore sáro, yían sárile imani gairot aibo. Imani gairot aile mottor onottú ekkán imani jozbar uore táki, onottún decór fikir golibo. Imani jozbar uore táki, nobire gail dedde ítaralla sók tuli mata zaibo, muk kúli mata zaibo. Zodi onor imanor gairot zodi aizar goi dóile, onor muntún onor nobire gail di no faribo honikkiye. Onottú zodi imani gairot táke dóile, kiristani kobul goredde zedún asé, hín beggúnolla mukabala goríbolla dilor mazé oboicco cók foida óibo. Zodi one guná goitte goitte nizor dilore zodi komzur gorí félo, imanore zodi komzur gorí félo, dur óite óite hodin mogor fuain, gura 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 hodin mogor fuain, hínor dhikka eddo gairot no táibo, ekkuare doyus boni, komzur boni, faramor Kuran nan boi táa foribo. Mor báiyain, aste aste azur ói, zedukkún Arkanor zominor bahadur ól asé, añárar somazor bútottún hono górot zodi kiristanor dawot aiye, inshaallahul aziz, fottek zon zon foti foti cek gorí gorí hítarare bol logottú bair gora sára hótom gorí, inshaallah. Naraye takbir! Naraye takbir! Al jihad, al jihad! Al jihad, al jihad! Sabiluna, sabiluna! Mujahidin Arkan! Mujahidin Arkan! Naraye takbir! Lou thánda ói giyé. Lou thánda ói giyé de hoda. Ó Allah. Cít gorer niki ze onorattú? No gore? Gore? Yián uddá no hoódde. Macállah. Yar moksód lamito óile añáre diyé de ki? Toi onorá uggwá sual gorí faro. Huzur, tóile añára zaigói ni, tuáñr tin nomboror hotá añára fúinni, ya añárar afán ítarare aní di, fordar hotá te ítarallá bad de na, añárallá kiyólla lager, añára zaigói. Sual no aibó? Hon asé? Sual aibó. Ek házar maikibó kún kún mater ká? Ibá lagor asé? Ó, ibá no laibo. Ibá lagor mater dibe, ibá, ibá. Hé? Ar ekka gorí tuáñr juddo za beci no. Añí ya moksódot laimmi de waz ya cúru óiye, tuáñr ene hoiyí de. Accá. Maikot uggwá kún kún goille, onorá kún kún matile. Onoráttu sual uggwá aiyé de huzur, onorá fordar hotá hoiyé to, hoiyé to, to añára zaigói ni, afán ítarare di feçai. En uggwá sual aiyé to, aiyé, íbar juwab. Onorá decór mazé goru soraibálla rakítá né uggwá? Íba ki? Ailla fua. Íba ki di rakítá? Dán di na thiañ di? Dhoóñr gorí hoó na ze? Dán di rakítá. Dán di ar uggwá guruf rakítá goru soraibálla. Abar dán di ar uggwá jinis rakítá, ar uggwá manúic rakítá, íba ki? Ó bái, imam. Ki rakítá de? Imam. Tóile ailla fua de imam. Dini wazé ette dán diya, dini zonor mazé honó forok nai, héen goijjíla. Monot asé né? Héen goijjó de asór íba eçé yó táigiyoi. Zedin imam sáb no táke, hédin benamazi asé de, tui to zaiba de, hoódde aijja imam sáb hoçé giyé? Eçé tuáñr goi de. Gulam annan bebohar gorédde. Kiyá decót táite gulam banai diba? Mor báiyain, ulamaye keram ólor zara endilla nakodori goríbo, monor mazé hiyanot, monor mazé grina, bugzo zarattu ai zaiboi, hekarot zarattu ai zaiboi. Honó dino koum íbaye cántir zindigi mukut no dekibo. Hámaka zillotor zindigi tarattu hára foribo. Ulamaye keram ólore zodi kiyór nozore sa, bugzor nozore, grinar nozore zodi sa, hoóde sanda moloi hé, moloi mani sanda moloi óigiyoi, en óigiyoi, héndilla goi zagoi ba. Toi decór mazé táite añára ki rakílam de? Namate. Ailla fua. Ailla fua ki soraito rakílam de? Goru soraito. Goru soraito rakílam de uggwá ailla fua. Ailla fua íba rakí de tolla. Zodi goruye, gai goruye zodi, gaiye zodi dán há, kéti háile, tohón malike zibáye dán di raikké, malike en honi aye gai, dán ká háiyo sikká ai, tolla buli gunari foijjó buli hoi, gaiyóre mare né naki gurufore mare? Dhoóñr gorí hoó foribo. Kiyá? Dán háiye de gaiye, mare de gurufore, en hoiye. Sóli no zane de no né? Ite goruwa mai di cúndor gorí gas tala boi. Gasor uore boi bade cúndor gorí aramse gúm giyé de tolla. Gai gorure no sóle mari diye. Ite zodi mari no dito, íbaye dán hái no faitto, gai goruye kéti hái no faitto. Etolla itar duc, gai gorur duc no etolla buli hoi, hare de? No mate. Hare de? Gurufore de. Tóile gurufottún hámaka yián zana táa foribo, gai goruttún aró. Gurufottún ek nombor zana táa foribo, gai goru íbare keéngorí sólibo, zukkura honnot garibo, rosi hoddúr dibo, kétittu hoddúr dure rakibo, gira honnot honnot táa foribo, bañdí hottún rakibo, kéti loi hoddúr dure raka foribo, ín beggún hattú zana foribo? No mate. Gurufottú zana foribo. Añára beggúnore Allah pak Robbul Alamine guruf hísabe banaiye. Yián mani ítarare gai goru hoiddé no. Abar ítara gussá ói zaibo ya. Mesal hísabe diyé de gai goru boni zor goi de. Somazor mazé musolman hoddé hín, mumin hoddé hín, morot fua hoddé hín, banaiye de ubare soraibálla guruf fua, Allar guruf fua. Zodi gai goruye dán há, hare fiçe de? Guruf fuare, ailla fuare. Añárar zeduggún bibiyain asé, añárar afan ítara, ítara zodi betailla sole, hétte fiça há foribo de añáttu na afanittú? Añáttu no né? Kiyá? Añí zukkura mari no zani de, íbare soli no zani de tolla. Añár gofolotir dara, añár nadanir dara híbaye dán háiye de, córiyotor bare hái maijje de tolla. Allar hañsé dóra há foribo de añáttun. Tóile fordar hotá hoddé, híballa zukkura honnók mara foribó, keéngorí raká foribó. Yián ki híbattú zana foredde, na gurupottú zana foredde? Amate gurupottú. Tiyala afán ítarare di feçáiba náki onora zaiba goi? Onora zaiba goi? Towa, ettú mui ki hoilam de? Añárattú fúna foredde, ítarattú no, añárattú fúna foredde. Tawajjud asé, onora beci háñci to zaiyóre betala gorí felaiba. Añí háñci de boyan no gorí, zun zun háñci odde onora. Ebbe bekar. Añí háñci de boyan honodin no gorí. Háñci de boyan nái, ekdom fosóndo no gorí. Wailullah, wailullah, wailullah hoi tinbar zikir goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallame. Liyudhika bihil qawm. Manúic ólore háñsaibolla ze honó hotá zodi hoó, manúic íballa wailullah, wailullah tinbar zikir goijjé Rosule. Héen óile añí íba fosóndo no gorí, onora háñsaiyóre somaigan nosto gorí felaiba. Ela tóile forda ki añárálla zoruri náki maiyafuaindólla zoruri de? Añárálla beci fordar ahkam zoruri. Kiyá? Añí sorai no zaní de. Sora cíka foredde. Ela yó, maiyafuar fordar mazé zaiyóre sairgúa bohós. Maiyafuar fordar mazé zai bohós howa? Sairgúa. Ek nomboror bohós, hijab bil buyut. Góror bútore keéngorí forda goríbo? Maiyafuar góror bútoror forda hondilla? Ek bohós, uggúa. Ar uggúa hijab bil burka. Maiyafua zodi góttu baáre neela foredde óile, zorurotor uore neelile, maiyafuar burka hondilla ówa foribo, burkar bútore hondilla forda. Bohós hoibo iya. Tin nombor mazé neeledde óile, burhar bútore zodi tákedde óile, neelibo hár fúañti, náki talto bái, náki sato bái, náki dula bái. Hár fúañti neelibo, yá uggúa bohós. Hoibo ye? Aró boro gorí. Tinnúa. Añí direct fordar mazé laimmi, ebar añáre jihador hotá hoór. Yá onora ki hoó? Añáre agagura fakkara bodde añí ek mouzur uore hotá hoi de, honodin dumikká oddo no zai. Onora añár YouTube-ot goli saiyó, fottek boyan ek mouzu. Dui mouzu añí honodin no hoi. Hoito hoileyó no hoi. Yá ki hoitam? Tóile zukkura mari no zano de keén goríba? Ar uggúa bohós asé de, ene hóbor surhi hofan óile hoiye na. Ar uggúa bohós asé de, hátuni zibá baáir óiye, e híballa azab ki? Híbare neela diyé de, hakkutarár azab ki? Azabor sombonde hoibo ye? Uggúa uggúa bohós 1 gónta 1 gónta laibo, mudallal Kuran hádis di. Uggúa uggúa bohós hodún laibo de? Te ehón zodi añára cúdu góror bútoror fordar sombonde bohós gorí de óile 1 gónta baái zaibo. Asé de somoi 1 gónta nai? 1 gónta nai aró. Keén hoó? Bohós íba lamiyum náki eçé lekí diyé de yián goijjó? Yiánor sombonde huzur tará boyan goijjé hoódde no né? Macállah, thík asé. Ela yó, ei uggúa right manúic faiyí diya. Ek nombor mazé hijab bil buyut, góror bútore ze forda asé, fordar ahkam ki, córiyote ki diye? Yar agottú mukaddima hísabe ekká hotá matár mazé loi lo. Yián óilde, fottek dórmor mazé, fottek dórmor mazé zena hoódde yián háram. Fottek dórmor mazé ki de ze? Uggúa Hinduye, uggúa kafere, uggúa Kiristane ekzonore ekzone dóri goijjai faribó de, bik sót, rasta rasta duñri faribó de, ene mockari dhong gorí faribó de, kulakuli no, sesasesi gorók goi, osubida nai, maçot lamile kintu fainna baijja ham baijjaibo. Cúdu Islamot náki fottek dórmot? Fottek dórmot. Zena hoódde yián fottek dórmor mazé baza. Hé, Islam hoódde yián en dórmo, en dórmo. Zena hoódde yián zen háram, zena hoódde yián zen oforad, zena foijjonto lama de zin rasta asé, zenar mazé mubtola goré de zin hás asé, zenar mazé za de zedukkún gira asé, rasta asé, híin uddá oforad, híin uddá bondo gorí di félaiye. Héndilla cúndor ekkán dórmo, dórmo yiánor nam ki nam? Islam. Héndilla dórmo yiánor nam Islam. Islame guná ekkánottú basaibólla, ei yiánor atraf ziyán asé, yiánoré yó bondo gorí diyé. Yiánoré Arobir mazé hoódde sodde zoraye. Ki hoódde ze? English no, yad gorí félo. Sodde zoraye. Ze ekkán jinis háram goittó zai, yíanor atrafor gínoré háram gorí de. Masalan, eçé hottú yó keti gúra, eçé hottú yó keti gúra. Mazé dur dur kerola guail. Héçe zodi Abdus Salam miyaye goru sora, hoçé ailibát, girósso yíaye mana goríbo, ná ói sora en hobo? Kiyá mana ká gorér? Kér háibo de, náki kér háite háite uçé ekkón maribó de? Kér háite háite kér háibo de, osubida no ór, háibo lói goi añáttu insaf gorá foré. Kintu somossá óibo de, eçé háite háite atikká uçé ekkón maribó. Yían somossá óiye de tolla, ail dui, eçé kuñçar lamon zen guná, dui kuñçar mazé, ailor mazé yó goru soron na mana. Eçé háil, eçé lamaile zen mana, yát hañsar mazé soraile yó ki ze mana. Zena zen haram, zena foijjonto roiza de zin rasta asé, iíno haram gorí di, Allah pake zenattú basaito saádde. Zendilla niki aukate mamnua, aukate mamnua, salat aukate mamnua. Masalan, bel golibar cót, bel uçibar cót, nomaz foron nan haram, ettunor mazé Allah gúm za, óine ze? Ói bole. Buzor né no buzor, ottá lain hoiyé de, ettunor mazé Allah gúm za niki? Bel golibar cót, adde bel uçibar cót, nomaz foron nan haram, nomaz fori no fare. Kiyá ettunor mazé Allah gúm za de? No kama to? To fori kiyá no fare? Kiyólla? Ettunor mazé Yuhudi Kiristan zeduggúne niki bel fúñze, Yuhudi Kiristan no, zeduggúne bel fúñze, bel fúñze óile bel fúñze de tolla, Musolmane yó zodi ettunor mazé nomaz foredde óile, hámaka utarar moto ói zaiboi boli, sondo asé de ikká zaibo boli, cirikor ikká zaibo boli, ettunor mazé nomaz foredde haram gorí diye. Náki nomaz fora haram de, náki ettunot Allah gúm za de? Keén de? Nomaz kiyólla haram óiye yó? Ettunor mazé ki goré de? Bel fúñze de ítarar fúañti. Ikká ekká gorí zaibo boli, cúdu cúba óibo boli. Yíanottú udda basaibolla. E cómot udda nomaz fora ki gorí diye? Haram gorí diye. Ar uggwá hoi mesal. Muslim Corifor rewayat, 1598 nombor hadis. عن عبد الله رضي الله تعالى، عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وشاهديه وكاتبه. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, laanot goijjé Rosule, cúd hoiya, cúd doiya, cúdor mazé gobá tákoinna, cúdor hagos lekoinna. فقال كلهم سواء. Ín beggún borabor ek guná. Háiye de ítaró laf óiye, diye de ítaró laf óiye, lekké de ítar ki laf? Gobá táikke de ítar ki laf? Kintu hoiya de doiya, tara dini zonor borabor, ítarattún guná ór buli hoi. Basaito saádde, lekoiya no lekíle, gobá doiya gobá no dile, hoiya de doiya di no faribó. Tarare bondo goríbolla, lekon nano haram gorí diye, gobá don nano haram gorí diye. Kiyá hín rasta wa, cúd foijjonto zaibar. Tóile guná ekkánottú basaibólla, e foijjonto zade rasta ziín asé, íinottú ki gorí diye Islame? Haram gorí diye. Accá, laiyo. Zena hoddé yíanottú basaibólla Allah pak Robbul Alamine kiyóre haram gorí diye saiyó ya. Fotór mazé maiyafua uggwá lal lop faiyé hoilé duñri zakka mari de bera diri fare niki? Hoó na? Fare né? No fare. Ene no fare. Keén gora fore? Agottú ibare deká fore. Deki baade fisali fore. Aste aste hombol logot tuwai sa fore. Engoitte engoitte Bormar hombora fusar gora fore. Asanok anam edduror mazé foriso. Hóde aññí yó e farat to, eçe añár nanaró gucthí, enten hoite hoite banda foijjonto foóñse, bandattú areddin atina foijjonto foóñse, engoitte engoitte areddin zamai otoba baf zette niki duazari hamot giyói, yar baade rum foijjonto foóñse. Ín beggún cúru óiye de, sóge deikké de entún. Óine ze? Sóge zodi no dekíto, ín beggún faa zaito né? Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallame hadisor mazé formar, Buhári Corifor rewayot, 6612 nombor hadis. فزنا العين النظر، وزنا اللسان المنطق، والنفس تمنى وتشتهي. Sóge soón mani sógor zena, E soke no sá, e sokor zen óibo. En hoiyóre dairek zenattún basaibar maksod, soke no dekíto buli, e Abdul Amin na fise fise zai, soke nabire rum no goilto goi. Etolla soke soón nano haram gorí diye. Hóde maittí keén óiye? Hái félaiye niki hone ibare? Hái félai de no. Sai baade matibo, mati baade dóribo, dóri baade maçot lamibo. Rosul alaihissalame hoódde, dóron nano guná, soón nano guná, híballa añçon nano guná, maton nano guná, híbar sombonde bafon nano guná. Rasta hín bondó gorí diyóre kiyóttu basadde? Namate, zenattu basadde. Sura Bani Israil, 32 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoór, "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا." Zena no goijjó hoiyé de no, zenar hañsé uddá no zaiyó. Zenar hañsé zon mani soke dóron, soke soón. Zenar hañsé zon mani hate dóron. Zenar hañsé no zon mani thenge añçon. Ín beggún zenar hañsé zon. Te Allah hoódde zenar hañsé uddá no zais. Tóile soke no sais, ate no dóris, gale no matis. SMS goré de né? No mate. Mobailot SMS no goré? Mobailor mazé SMS goré de ín ator zena. Dolil edún asé. Ator zena. Porda tái zaibi, zena, zenalla miliba. Zenar mouzur uore boyan asé de, ibár mazé asé. YouTube-ot saile yó. Baade aiyó, porda. Zena hoódde yíanottú basaibálla Allah pak Robbul Alamine zenar hañsé uddá no zaiyó buli hoi pordar hókum ayat ól nazel gorí di, maiyafuare foila cúrur mazé góror bútore pordar hókum nazel óiye. Hijab bil buyut, góror mazé kibábe porda goríbo? Yá main waz. Hijab bil buyut kibábe tákibo? Allah Kuranot hoór. Sura Ahzab, 32 nombor ayat. "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ó maiyafua, tor zaga rasta no, tor zaga duan no, tor zaga sóuri no, tor zaga aiyumor ofis no, tor zaga alsi hamolare faní habon no, tor zaga gór, góror mazé otol tak. Góror bútore táibi de. Sulaiman Saidor hotá na Allar hotá? Sura Ahzab, 32 nombor ayat. "وقرن في بيوتكن." Abar en no gorí sa, fote fote thol marodde, héndilla uggwá zuk accíl de. Abar zuk ibare duniyair mazé abbar no anis, jahiliyotor zuk soli giyói. Abbar dusara ekkán jahiliyot tui abbar tani no anis. Nobi alaihissalam aiyonor baade jahiliyot asé na giyói? No mate gó? Aró dhoór gorí? Onora dhoór gorí no matile gúm giyói hoiyum, añí wa akhiru dawana ói felaiyum. Yían mone raikkón. Góror bútore táa foribó. Jahiliyotor zugor mazé zendilla solto, héndilla sola hín bondó gorí do goi. Rosul sallallahu alaihi wasallamor aiyonor baade jahiliyotor zug hín céc. ہم سے پہلے تھا جب تیرے جہاں کا منظر، ہم سے پہلے تھا جب تیرے جہاں کا منظر، کہیں مسجد تھی پتھر، کہیں معبود شجر۔ خوگرے پیکرے محسوس تھی انسان کی نظر، مانتا پھر کوئی اندیکھے خدا کو کیوں کر۔ Fattór fúzito maincé. Héen uggwá zuk gil goi. Sitara mitara uggwá kutta faile íbaré yó fúza cúru goittó. Héen uggwá zuk accíl. Andeka húdare biccác goráiye de héen. Uggwá Kuran nazil ói Nobi alaihissalame andeka húdare biccác goráiye de héen uggwá Kuran ai baade jahiliyotor zuk céc. Ó musolmanor maiyafua, beporda duñri duñri agor zibá jahiliyotor zuk asé, íbare ekká no louthais. Hone mana gorédde? Hone? Allar nam dórile guná óibo niki? Hone mana gorédde? Allah. Allar nam hoódde yián ekká boro gorí loiyo. Yián beci házar házar sefati nam zin asé, hín beggún ek sáñte zikir goille ze sóab. Allah hoódde íba lofzó wa, Allah lofzó wa zodi one ekbar hoó, házar házar sefati nam asé de, beggún ekku sáñte loi fán sóab óibo, alhamdulillah. Fariyum na Allar nam dhoór gorí loi? One házar gán sefati name hon nam loi fariba né? Hotún laibo, ín no dó zano ri, házar gán sefati nam ín ki? 100 no, cúdu Kuranor dhalot asé de ín no sefati nam. Cúdu ín no, ín ói. Mani cúdu ín no de, 1000 ottún aró boro asé. Ki 1000? La mahdud. Házar házar asé ibár sefat. Accá. Góror bútore táibolla Allah pak Robbul Alamine hukum diye. Accá, tákilam. Ehón ítarattú uggwá sual, huzur, añára zeén hoón one, Allaye zeén hoiye añára górot táki ni, kintu morot fuaindóre manai no fari de, eçé añí bandat boi táa de. Ítarare ká manai no fari de, yián keén goriba? Allah pake tarare yó no zaito mana gorer. Handi kúle fúno. Sura Ahzab, 33 nombor ayat, 53 nombor ayat. Ahzab 53, mani 53 nombor ayat. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم غير ناظرين إناه إلى طعام غير ناظرين إناه. Asóle ayattor cáne nuzul boyan goille cómot guñça zaiboi, mul moksód tán hoiyum de. Ó sahabaye keram ól, mumin ól, saiyó, tuáñra nobir góror mazé dawot sára no zaiyó, dawot dile zaiyó. No buzó? Yián nobir górot no zaito hoiyé de yián ahkam nobilla no. Mumin ólla yó ahkam yián asé. Ó mumin ól, tuáñrare honikka dawot no de dóile no zaiyó, dawot dile zaiyó. Abar dawot diyé buli hoi, hána toiyar óibar agottú zaibo no deikkó. غير ناظرين إناه. Hána toiyar no óite zai, goliyóre fotor mazé bandat boi. En hoiyó ya. Ó Allah, itarar ma gusto, tuáñr gusto hoke ziyónne, hone hone rañder de, kiyólla gorer de, ín kiyólla bezal ín gorór goi, ere binna hozor zai. Onore zaito hoiyé de zuhuror bade hána háito, one 10ta bazi loti zai. Hone fak gorer hoke ziyónne, ki ainne, hín beggún sek gorór goi de. Allah hoódde غير ناظرين إناه. Hána toiyar no óite, redi no óite, hánar dawot diyéri, agrim zaiyóre tuñí boi no táikko goi. Mana gorér de hone? Onor Allar nam fúniyóre dhakor gua zuret dibo, uçí zaga foribo. Mana gorér de hone? Macállah, ziyata asé ítara. Accá, no zaibo ri. No zaito mana goijjé to. غير ناظرين إناه. إلى طعام غير ناظرين إناه. To hoótte zaiba? ولكن إذا دعيتم فادخلوا. Zaiba de hoótte, zeéñtte niki tuáñre dawot de, héeñtte goliba. Ikká soóze. Ayat to guñça buzá foribo. Sura Ahzab, 53 nombor ayat. Mari saiba, mac sáttara Google ot óileyo. Madrasat zana foribo, saite English ot onubad asé. ولكن إذا دعيتم فادخلوا. Onore zodi dhaikké de óile zaiba de, direct górot no goliba, baáre tiyai táiba. Dhak dile aiyó, golo aiyó hoile goliba. Goli keén goriba? فإذا طعمتم فانتشروا. Goli baade háiyori, hái baade zaiba goi. ولا مستأنسين لحديث. Hái baade itaró bandar mazé boi boi asu asu galla maris. ولا مستأنسين لحديث. Taró bandat boi asu asu galla maris. Háiyo, ye zabi goi. Hone hoódde? Direct esposto Kuranot Allah hoódde, háiyo, ye zagói. Boi táke kessú galgá maror boi. Háiya hái, hoódde ekka gorí gorom faní faitam. Gorom faní maror de niyot boi. Beçiyain hodin lori no farir. Góror mazé boi táikko, ek duari gór. Tuáñre en hoi no farer de, sóuk óiye na, en hoi no farer. Aró mazé mazé aiyóre biyaiye keén hoó, en no goijjó, boiyó ekka gorí, en hoó. En hoó de kintu dile dile ki hoó? Alain háiye no zar goi boi táikki. Kintu beçiyain de hoó de háiye zai boi de na, en hoi tel dos a, córme no hoó. To noka hoór, فيستحيي منكم فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم. Tuáñrare zogói kiyá no hoór, yáni taró góror mazé boi táikko de, yáni taró góror maincóre hoctó der. To tuáñre noka hoór, córmat de. Tuáñre córmat de no hoór de. Allah hoór de, والله لا يستحيي من الحق. Córmat de, ítarot córmat de eri. Kintu Allaye hók hotá hoite no córma. Ítarot no hoór eri zogói. Allaye hámaka hoói dibo, háiyo zogói. Asu asu gal mari mari boi no táikko. Tóile maiyafua óle, ítara añárar bandat boi táke de, keén goittám toi añára, en hoór de ítarare yó boi no táibolla Allaye hoiyé né? Aijjó góror baáre neille né maiyafua? Hotá soler diya, kiyór bútoror hotá? No mate, góror bútoror hotá, aijjó baáre no nelai, mone raikkó. Sole, hé, ar hodin ham asé, main moksod ayat ibár ibá ya. فإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. Hána háito giyé de tarár mazé gul goríbo. Hána hár, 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 ekká gorí hódda háli óiye né, no, dam gorí ar uggwá dháli di háli hódda bóle diyé dur olat. Passport asé átot, ki ba? Ó bazi hódda. Ei ze eçé manúic uggwá hoi toratori uguttó sa. Hódda salam dibo, salam alaikum de. Uitara hári gul gorí no farer. Hái. Allah formadde, "فإذا سألتموهن متاعا." Hána háito giyó seri, tarár mazé boiccó seri. Tottú zodi honó jinis maiyafuaindóttu lowa foredde óile, hétte tarattún fusár gorí lo, sual gorí lo, hontú eçe zai, من وراء حجاب, fordar arálottún magi lo. Ekká gorí salon do hoi dhak maro, héng gorí lo. Ar hotá gín buijjó né ze? فإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. Tóile morotfuar endilla hoddá loi no golibolla, bandat boi no táibolla, Allah mana goijjé né? Goijjé. Maiyafua góttu neilé né? No neilé. Ar uggwá hotá, ar maiyafua beci gom né, ar bou yó, zi yó beci gom né. Háli góror kunor mazé mobail buwá di Malaysia ódde duri aiyé de. Onora tarat acá gorí nái. Nái? Asé zani dui tin zone hoór, nái? Asé. Góror kunot mobail buwá gara di, hontú duri aiccé de. Malaysia ttu de aga górottu duri aiccé berai. Ibá né forda háto? Forda háto golar de. Góror kunot buwá gara di aga gora duri aiyé de. Ibár nam forda no. Maiyafua góror bútore táibo de, héntun zorurotor uore awaz udda nelai no faribo. Ó bazi re, ebor logottú dhak de de, maiyafuar dhak. Ekul tó awaz de de, ó ebor logottú mazé bui, ettór ken mazle beçi ain de. Allahu Akbar. Mat hottór goribo, yián Allah Kuranor mazé zikir gori der. Aijjó gottú neille né? Hotá yián mone raikko. Sura Ahzab, 33 nombor ayat. Ayator mazé Allah hoór, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Ó nobir bibi ain, dhak der de Allah. يا نساء النبي, ó nobir bou ain. E zaga yián mazé añáttu en hoito mone hoór, يا نساء الروهينجا, ó Rohingya maiyafuain, لستن كأحد من النساء. Allah dhak di hoódde, ó nobir bibi ain, tuáñra Abdus Salam miya de Abdul Aminnar bour moto no, tuáñra nobir bou ain. Dhak diyé de hone? Añáttu mone hoódde, يا نساء الروهينجا لستن كأحد من النساء. Tuáñra oinno maiyafuaindor dhikka no. Sot cúinnar findi bepordayi, bepordayi, bikse, bikse duñredde. Burha sára, matá sára, sati sára duñredde. Héndilla manúic tuáñra no. Héndilla maiyafuain tuáñra no. Tó tuáñra hondilla? Tuáñra beci iman ola, tuáñra beci tokwa ola, san sujjo no dehe de héndilla maiyafua. إن اتقيتن, tuáñra zodi Allar dhor táke de óile, tuáñra zodi Allare dhor de óile, فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. Añí inor torjuma no goijjum, eddur hoiyum. Góror bútore awaz, maiyafuar awaz zibá hoór, صوت المرأة عورة, thík asé, zorurotor juab diya za, hon sisteme hoi. Solimma bazarot giyói, Abdul Hamid te dhak der, fuañijja, Abdul Hamid te dhoóñr fuañijja ba, dhak der de, "Ó Solim bái!" Eçé honikka juab dóinna nái. Eçé asé de uggwá dudor zadu, fuain beggún kélaito neillói. Asé de Sokina bi ezzon. Juab keéngorí dibo? E futu toba nái, hosé na, engorí faribó na? Íba mati zane né? No mate? Onoré mati no zane niki? Gura fua íba mati no zane, ehón juab keéngorí dibo? Maiyafuattú hámaka juab diya forer, "Ó Solim bái," hoi dhak der de. Abdul Hamide Solimor fuañijjaye juab dóinna honikka nái, asé de uggwá dudor zadu. Matiyó no zane. Ehón tóile ubaye dhak diyat táibo. Íbattú Sokinattú juab diya foribó né? No mate gó. Juab keéngorí dibo, yián hoó. Juab dibar dui surot. Ho surot? Ek surote juab dibo de, Keén hobo? Añí deháiye na onorare. Na aiccó háli óine. Solim nai nai. Nak sibi dóijje né? Nak sibi dóijje né? Mat bodoli giyé né? No mato kó? Íbar awaz nai ar. Íbar awaz nai, awaz bodoli giyé. Ehón Abdul Hamitte zodi naga awaz íba fúni, zagói aste aste zuri zuri. Mone mone hoódde, "Bazi, te en buijja maiyafua biya goilló, nakkara maiyafua." Solimore lok faile, "Ó bazi, tui de tor bou de gom gorí gom boli re, zinu nakkara maiyafua biya goijjó de beça tui." Fotól lok faile hámaká hoibo né no hoibo? Zodi norom gorí en hoito ká, "Fuaindor baf nai ni? Aiyó na, boiyó na, ehón aibi ya bandat boiyó." En hoi norom gorí zodi hoito boli ete, Abdul Hamittún dilor maze zodi munafikir biyaram táito, فيطمع الذي في قلبه مرض. Zodi itattú dilor maze biyaram táito munafiki, hámaká norom awaz íba loi, "Ó mare, more boito hoiye. Ekká boiyóm, en ki cúndor mat, íbar cehera gán hondilla hon obo, boiyóm, boiyóm." En hoi ita ham buri boito né no boito? Ya naga mat diye mattor, ó, ana kaɗaibe na haçi boiyóm hoi giyé né no zagói? Allaye keén gorí basaito sar so. Ar uggwá surot ki? Juwab diba. Eçe ki Solim Tolim? Ó bazi re. Geça gori hoiye deri. Dai hoite. Fotól lok fai hoódde Solim. Ó bazi, endilla rani uggwá biya goijjó de tor. Ki Solim Tolim buli hoi ze sillani diye bazi more bot borani. Muhabbot foida óiye né naki aró gína laiggé? Maiyafuattún engori juwab didde óile, utattú munafikir biyaram tákte óile, honodino muhabbot óibo né naki aró ocánti aibo? Zagói, zagói, maiyafuattún héngori juwab donnan jayez asé. Ahnafor mosolot, صوت المرأة عورة no, eno asé. Tobe صوت المرأة عورة أولى. Maiyafuar awaz hoddé íba forda, híbare awaz cóñço gora foribo, awaz híba zorurotor uore ruksot asé de. Ene ze hono zagat mati no fare. Maiyafuar awaz zodi norom gorí ore miça di ho, en hoile utattú munafikir zodi biyaram táke, hámaká fisali foribo né no foribo? Etolla maiyafuain aijjó gottú neille né? Noile góror bútore matibo hondilla, íba uggwá hakka. Accá, meheman aiccé, góror bútore no mate, kessú no gore, háli añçe de bazi re, átor maze háru diye, thengor maze háru diye, tañhor ekkán sesura sesura finde, añçibar somot de fat fat mate, háru zunnur zunnur gore, atinar maze boi táikke de morot fuain, tara zunnur zunnur in fúner, ekzone hoódde bazi beça mal uggwá asé. Ki fúinne de? Zunnur zunnur awaz aiyér, hone hobo mukkán dile Allah zane. Hodún finde hoine aram, eddúr diye Allah tota. Zunnur zunnur mater. Dilot aiccé né? Allah pake yíanottú uddá basibálla mone mone bodgumani goredde. Dilor maze ekkán maiyafuar kolfona foida ódde, yíanottú no aiyé fán. Allah mana gorer. Sura Nur, 31 nombor ayat. Allah mana goredde. ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. E duniyar mumin maiyafua, saiz góror bútore añçibar somot de tui thenge thenge bari hái, thengor nufur asé de, thengor maze zunzuni findedde, átor maze háru findedde, añçibar somot de tañhor matedde, in zodi baror fuainde fúne, otte felaibo. Ki otte felaibo? Eçe mal uggwá asé. Otiyan otte felaibo. En no goris, zun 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 no goris. Zun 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 no goitte mana goijje né? Te maiyafua íba fotót neeliyóre fua kelole te táile. Yián jayes óibo né? Sóna, iín jayes noile kene jayes óibo? Yar kempor maze rasta hañzattú zaile eri, Allah dile maiyafuaindor hóbor bazar gessé nai. Hái re hái hái. Mein rastar hañsar maze fuar diye de fen. 10,000 tikka one side añár góror dhak uggwá suri loi giyé bóle. Mottú beci gom óiye. Maincóre deháiballa diye de. Fen ziba fuar diye, híbar fen, híbar gór de ki? Bout fuain en asé, musolmanor fua. E maiyafua íba zodi fen íba findé de óile hondilla laibo? Ran hottor hon óibo, dhuwa hottor hon óibo, íbar size hottor soiya. Deken né? والنفس تمنى وتشتهي. Dilor maze cahawot foida ódde, cúdu matro fen ar de bazu deki né no deki? Amato go. Góror maze meheman aile, átinar maze zodi maiyafuaindor hossot táke, golai felaiyo. Fariba né incállah? Incállah, dhor gorí no hoódde kobul óibo bóli. Hé, huciyar. Yián in, endilla zodi bordac gorí fare, endilla zodi bordac gorí fare, Inore hoódde re doiyos, bordac gorí faro. Batac, batac, ek acek bole janalattú batac goler de bec bec. Batacore hétab gorer de, "E batac, engorí ká golos, engorí janalattú. Añár bouwor gat engorí ká bazos, atikká muhábbot gorí de goiya." Batac bazer dudda sói no farer de. Endilla ówa foribo. Yaka dake bole fukkulor adde fozingulor gór diniyan odor duwa, báiyor nam hoóde ítara. Boini gof ni, añí ekka aiyí bazarot zaidde, gof ar diyé Abdus Salam mari. Ín doiyos noó, kissú kiyos. Ín kiyos? Doiyos. Doiyos sáfor jonnot haram ne wajib? Ín hoi faro falla ekka ekka no? Doiyos hare hoó de? ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة، مدمن الخمر والعاق. Dui kisim céc. والديوث. Doiyus hare hoó? والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Doiyus hoó de uitare, ín no hoóira, yián hoóidde. Doiyus hoó de uitare, ziba niki duanor mazé sokka kélai kélai boi roiyé, odukkún manúic beggún fúañti asé duanot, fanir thep diyé de duanor uzu uzu muúntu. Sokinaye fani eçar, itar beçiye fani eçar, beggúne sai sai moza lor, teyó asé. Hoó de beça, itar bou de gom gorí cúndor le. Ite yián fúni ute asé. Cúddó zamai asé de. Bordac gorí farer de óile tar nam kiyus? Doiyus he. ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Jonnot haram, haram, haram. Tin kisim maincólla. Corabor adi, maa bafor naforman, ar uggúa kiyus? Doiyus hoó de zibaye gelen loi, gelen búa dibolla rastat neeli, fúan mazé tiyai táke, ite yó fúañti, beçir fúañti tiyai fare. Duanottú saiyóre maincé eto dhoilla hotá hoó de ín fúni bade yó bordac gorí fare. Tar nam kiyus? Añára doiyusor bútottu tákiyum né? Sóna eçe yó imani felai. Iman komzur goríbolla, Rohingyar maiyafua bare nelaibolla. Duwá hottú porda di maiyafuainde faní loibo, en no de. Diyé de hoçé, main road-or hañsat. Entú loti loi kemp kuri za foijjonto zedún rasta asé, main road-or hañsa hañsa fanir lain, óine? Naki bul hoóir? Eçe ká diyé. Entú óite kemp kuri foijjonto zaibo de hoicca fua bahadur, Rohingyar bahadur. Ite zette niki maiyafuainde fanir lain elibo de ín dekibo. Hítattún suk zen aibo. Híbare hom az hom hasel gorí no faille, elakar mazé asé de dhake uggúa rari, híbar loi lain dibo. Ibare dikké de tolla to ubar loi de lain. Keén hoó ze? Iman komzur goríbolla, zenar bazar kúla faibolla, imanor bahaduri dur goríbolla. Cúdu matro moksod yián. Andor iba bútore keén hoó de? Bare ká diyé? Monot gorí so. Añáre hozur engori ador goré de, ador no goríbo né? Ador goré de hín dórbore ká no gorér? Cúdu onore ká gorér, ekká gorí akolot ká no ano? Añáráre noiya noiya baade modot goijjé de hontará? No mate. Óne fora félai de, nimok haram de inori. Boro boro ulamaye keram ól gari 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 hosuwar ani ani diba de ulama ólore dhaki dhaki mosjid madrasa gorí diye né? No mate. Gorí diye. Mosjid madrasar beton ó solaiye, tonkhá ó solaiye. Goitte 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 ek bosór baade hoó de, "Ei, bondo, eçé honó ulama aní farib." Aile ziyól. Eçé fúinno né toblig ola aiccé, baáttu dhaháiya. Hoó na? Aiyó no faribó. No aibó. Aiyó no faribó. Lak lak tiañ dilé uddú gorí no faribó. Kiyá? Ín no hoi no fare de, gujja musora asé. Bidecót boi táki onore kobza gorí félai de, one nize no zano. Imanor komzuri ot dalibolla ze dukkún félai no goijjé, bekkún gorí félai de, hoidde no faro. Astagfirullah al-azim. Mor báiyain, añára iman basaito aiccí de. Añárar maa boinaindóre zodi añára engorí mari di rakí de óile, tóile añárar ítarar moksód ziyan asé yián borabor fura no óibo. Bolor tol baijja gan bazana gorédde iman basaito aiccí de ítara. Hát din ken gan? Hoóde ítara ki óiye de, engorí ká sóon baijja, hoóde zer fok gogor goille de bóle. Eng hoóde niki, añár zer fok gogor goille, honikettu laibo né? Dak dór de. Behaiya hottú. Iman basaito aiccí de bóle, ítarare deki maincé, duniyar maincé háñce. Hoóde iín bóle gór bari sára, engen kettali. وضع میں تم ہو نصاریٰ تو تمدن میں ہو نود۔ وضع میں تم ہو نصاریٰ تو تمدن میں ہو نود۔ ہم مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود۔ Tará hoóde añárar gan bazana tará gorér. Hindur fuar mobailor mazé uggúa kerat asé né? No mato hó. Uggwá cér ter asé né honó? Ei begairot táko. Gail didde ze onorare. Binna hozorot añáre diba deri gai. Gail didde hotá no niki? Gan gaijjó fi mobailot. Hindi gan aijjó mobailot. Nozoror mazé sexy movie sai sai, sexy film sai sai, sexy group sai sai. Facebookor mazé arek hodin duyus asé. Bou saite giyé cúndor gorí, lain gorí video gorí tuli diyé Facebookot. Ki beakkol so. Uggwá nizor koumor uggwá fua, maiyafua. Saito giyé ri, no haçe ri. Ekkán hotábattára no bone ri, íbare kela Facebookot sári dilo, duniyai gúrare dao. Endilla zodi hono beakkol somazor mazé zodi fa za, incállah inore sasti gora zaibo. Fariba né incállah? Sasti gori fariba né incállah? Duyusor zaga somazor mazé nai. Somazottún gan bazna goriya, beporda gori soliya, zena gori de maiyafua, beporda goddari gori sole de maiyafua, hotá no mane de maiyafua, hín beggúnore bair gori dibálla fañszon bahadur óile óibo. Hozon? Ín Allah zodi bada dito zai, ar ono zodi uggwá engori dolaiyó ho, cóhidor sowab faiba incállah. Abar ín añí ene dhorai dhorai hoiyóre no táijjo. Añí zodi eddúrot ziyól zai, wallahil azim, mone mone goijjum na, etodin bade kobul óiye. Añí etodin bade kobul óiye, en hoi buziyum de. Eke añáre zodi honikka aijjó dola uddá no maredde óile, e din yián kayem goríballa, añár nobi dat báinge, añár nobi rokto zaijje, añár nobi dola háiye, añár nobi beizzoti óiye, e din olla bóli, akaber ókkole e dinor hefazot goríballa bóli ziyól háitte, háitte né? Hodún hocto ze faiye, ziyólor uore ziyól, ziyólor uore ziyól hái baade yó dinor hefazot goijje. Aijjó de añáráre aijjó dola no mare. Maijje né dola? Uggwá fún uddá no goró niki? Hoó zagat to aró fún gorí hoó de huzur, no bóle mari félaiye. Añí de no, no, dua gorgói no maribo. Dua gorí fariba né incállah? Kobul óibolla cúdu. Zedin ziyólot zaiyum bái, aloti zanai erir. Hédin mone goijjum na Allar hañsé kobul óiye. Aijjó kobul no óiye, aijjó agura funda. Kobul ói no farir de sunsun. Eén gorí dahá didde, ute eén, ite eén, ite eén goijjé, ite eén goijjé, utara eén gorér. Iman biyari hoto hoto dure eén goijjé, to tara no gola ká. Eka gola felaito. Añí hoddúr silam dikká ká ki goi? Duyusor ikká ki goi de no? Honnán to ki goi de? Mone gorí di faro na sai? Ora bele, aijjó góror bútottu no nelai. Ó, zunnur zunnur mate din no? Accá. E zunnur zunnur mate din hínore no goríballa Allah pake mana gorí diye de óile, maiyafua íba góttu neli faribo né? Hono dino sombob no, nelan sombob no. Hoó de huzur, ére no zai ni? Ar uggwá hádis boyan gorí onoráre. Zamai duwa zari ham goitto giyé. Hítara górot zai faribó né? Fur górot óile no zaiba zamai no táile. Kuye fu no mane bóle. Kuye fu no mane. Yián kiyal goríba. En en itihasot no fúno. En en itihasor mazé asé. Báiye boine hóraf óiye. Direct bafe zíye hóraf óiye, no fúno tora? Fúinno né? Etolla muhibat maiyafuain zin asé, hínor górot no zaibolla Rosule mana gorér. Hondilla gorí basa asó. Tirmidhi Corifor 1171 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تلج المغيبات. Ó duniyar mumin ummot ól, saiyó tuáñra mugibat maiyafuaindor górot no zaiyó, dahél no óiyo. Mugibat mani, zar zamai duwa zari ham goitto giyé, zar zamai Malaysia giyé, zar zamai bazarot giyé, góror mazé honikiyé nai, cúdu matro maiyafua asé, zamai nai, e góror mazé tuáñra no zaiyó. Rosule mana goijjé né ze? Kiyá hoó de ére zaile keén de? Añí ére hái felaiyum niki zaile? Zaile hái fela de no. فإن الشيطان من أحدكم، فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. Ó duniyar ummot, tui ére no goilto mana gorí de, kessulla no, tor roge roge, roge roge cóitan lou sole de, zaga inor mazé cóitan sole de, tui hoi no faros. Cóitan asé ére roge roge soler, kuttá di, ehón hoiyé dibo. Kuye fu no mane, en hoó de íba mana no faibo de hone? Cóitane, cóitane íba roge roge soler de, etolla héçe no golis. Hádisot mana goijjé né ze? Hoó de tóile keén goijjum, añáttu badda Malaysia giyói né, bábiyo asé, añáttu bazar gorí diya foré. Tó zamai nai de íbar górot no goilto hoiyé. Diyoror ki obosta? Diyoror kessú obosta fúniba né? Naki fura diyó? Fura dibar tó ita niyo. Hé? Tirmidhi Corifor 1172 nombor hádis. عن بريدة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والدخول على النساء. Ó duniyair mumin morotfuain, saiyó, saiyó, tuáñra maiyafuaindor hañsé dahél no óiyo, maiyafuaindor hañsé zonottún basi tákiyo. Dose maiyafuaindor hañsé no zaiyó, basi tákiyo. Sáhaba ókkole fusár gorér, قيل يا رسول الله، أفرأيت الحمو؟ Ya Rosulallah, tóile one diyoror somporke ki hoó? Diyoror obosta ki toi? Diyoró no zaito? Diyoror hálot ki? Rosul aláihis salame formadde, الحمو الموت. Diyor hoódde íba moot, moot. Hotá one hádis íba fúinno yar age. Kintu hotá gín no buzó, aijja buzílo. Onorá asó né? Át tin tulí dahó sai, asó de yián. Hodin hodin nái to, fura diyum añí. Asé bóle, lamot óile. Maiyafuaindor hañsé dahél ónottún tuáñra baso. Sáhaba ókkole fusár goijjé, "Ya Rosulallah, tóile basi to horir, añáttu to badda Malaysia, bábir ére za fore. Añáttu góror mazé asé de matro duwá rum. Añára táki de átinat, bábi tará adde badda tará táke de olat, giya rumot. Te ére honikka górot no táke, taimor uore. Añí hamottú aile bábi añáre bad de, añáre fore." Yá keén óibo? Rosul aláihis salame formadde, الحمو الموت. Diyor hoódde íba ki bóle? Diyor hoódde íba ki? Ei te. Ei fua, entu loi. Diyor hoódde íba moot. Mani ki? Bála gorí buijjó. Ek góror mazé bosabas goré de. Góror mazé bábiyo asé, diyoró asé. Diyoró zodi táke, bábiyo zodi táke, gór yiánottú tóile moot ódde óile mootoré baijja dura diya no foittó né? No kadir, no diyum. Diyaiyó no foribó. Morkos asé de, morkos, lamba ciyar morkos. Morkosottún añáre ei morkosor imam sábe fún goijjé direct. Hon amir sáb uggúa bóle zai hoiyé de, diyor bosór muntú zai fare hoi, Moloi Sulaimane fotuwa diyé hoi. Ói, no hoi to añí fotuwa di de ói. Fotuwa di de roksot asé de. Diyor moot hoiyé de mani ki hoiyé de, tofsirot zodi zo, eddur report nelibo, góror mazé honikka nái, hétunor mazé mojbur, ekkán doroza, gór cóñço, roksot asé, zeddur porda gorá fore nomazot, héddur porda goríyore, diyoror muntú naiyón nan jayez. Fotuwa ye Kasimiyaত leikké hotá ín. Lamba gorí leikké. Hoddúr? Tóile lamba gorí leikké de, hoddúr forda gorí zaito hoiyé de. Zeddúr nomazor mazé forda gorá fore. Hoddúr nomazor mazé forda hoddúr? Maiyafualla nomazor mazé forda hoddúr fúnilo. Matár sulor gujja, gura hanor luti, zaim, e foijjonto ceheragan, átor surgira, théngor surgirar nise, átor surgirar nise, eddur kúla ráki faribó de. Zodi honikkiyottún han dahá di faribó na? Han yiánoré zodi sair bák gorí ek bák zodi honó uggúa maiyafuattú tinbar subhánallah fore de, eddur zodi kúla táke, maiyafua íbar nomaz uddá no óibo. Hoddúr kúla táile? Sair bák gorí hobák? Nomaz gó? Sair bák gorí ek bák náki no buzór din sobok gorar bana óiye de. Sair bák gorí ek bák zodi tinbar subhánallah fore de, hétun zodi kúla tá, híbar nomaz? Nomate? Nomaz no óibo. Tóile en óile porda goríyore aá foredde diyor muúntu. Héçe aibar somot de han kúla tái faribó né? E maiyafua, en no goittó hoddé, íba añár sóço báiyeri, gura baddari, en hoiyóre mas baito boiccó, mas basito boiccó de, gura añçu alga giyói, honó hóbor nái. Íte dekí baade bazi no háçibo, biya uggúa gorim gorim, ar noile íbare faim, ar noile endilla uggúa ar mikká talac gorim boi. Matá fool gorí félaiye. Hone? Bábiye, añçu algai diye dikké dibo. Duñri goille mottor matá horgan matát nái. Mas basát tá giyói, eçé hottú dhuwá uggúa uçí giyói, honó hóbor nái. Diyore goli dikké, hóore goli arek deká dikké. Ó bazi re, híbare dekí, híbare no gorír, kintu híbar moto uggúa faibolla talac gorér né no gorér? Yián mone raikban aijja lóti. Cúddor baf, cúddor bái, cúddor maa, cúddor sasa, cúddor afon bafor hañsé zerbattú zaite, híbattú uddá porda gorá foribó, oddúr, zeddúr nomazot gorá fore. No buzó? Ibá añár bafe ri en hoi, cúndor gorí gonzi uore mikká tuli gorom lar buli hoi, tá hore findér bafor muúntu. Yala bafe hoódde, ibá de zer fua, kessú de noór, ham noór, endilla ar uggúa biya gorá foribó. Keén hoó? En hoi zehénor mazé ar mikká aigiyé né no aiyé? Namate gó. Aigiyé zehénot. Híba zodi zer fua óile yó dóri no faille yó, hámaká demagor mazé ar dóilla aiccé né no aiyé? Añár bafor hotá hoi añí ekkán. Añár bafe uggúa dóro mair dil añáre. Cúdu oulad bákka iriye tolla. Oulad, morotfuaindór oulad ki zaga? Tui eçe kiyólla giyóde morotfuaindór zaga ati na. Ekku fiçai uthi giyé de idgár mazé. Tóile uggúa cúddor bái, cúddor baf, hítara zodi uggúa nizor cúddor bóinor hañsé, nizor maar hañsé zodi za, híba maa buli hoi, híba bóin buli hoi, entú hodin mater din ar demak lager diya. Maa buli hoi, bóin buli hoi, ítarar hañsé forda no gorí faribó. Hé ene matá hottá táhor algai di, hé ene duñá tuá algai di ore zai faribó. Hé, no, no. Jayes nai, bilkul jayes nai. Tóile za foribó de uggúa cúddor báiyottú dóro forda asé. Gorá foribó de cúde ceheragan, nomásor mazé zeddur forda eddur gorí za foribó. Ar hotágan buijjó né ze, há? Ela yó, tóile diyor hoódde ibá moot hoódde moot mani ki? Diyor moot mani, yián cúdu yián olla hoiyé de, há? Góror mazé íte baade ar honikiyé nai, ítattú cúzuk beci. Baáror manúic uggúa ene dorozar mazé góliyóre, barandat góliyóre, boi táikke en hoilé, "Ei, ere hoçé manúic uggúa aiccé, bani no félaibo?" Hoó na? Kintu diyor hoódde ibá zodi oulat gurilé yó, atinat gurilé yó, rumot guri tuailé yó, eçe honnúa re, hoódde añí. Honnúa, hoódde futuinna. Futuinna niki re? Ó, eçe ki tuwar de, hoódde betto tuwar diya. Óigiyé né? Óigiyé né? Asan óigiyé né rasta? Rasta asan óigiyé de, tolla Rosul hoódde ibá moot. Moot hoi tabir goijjé de. Asole hono moot de no, moot de buli baijjé dura diya goittó. Buzá aiccé né? Tóile maiyafua hoódde ibá forda, maiyafua hoódde ibá góttun ela no zaibo. Maiyafua asé de háli zaga, yiánor mazé morotfua yó zai no faribo. Ar uggúa hádis boyan gorí. Tirmizi Corifor rewayot, 1173, 71, 72, 73, beggún 1100 odot lagaiya. عن عبد الله رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة عورة إذا خرجت استشرفها الشيطان. Maiyafua mani uddá forda, maiyafua hoódde ibáttun fordar bútore táa foribó. Maiyafua zodi fordar bútottun baire neledde óile, susuikka haloni óile foijjonto ibáre cóitane házaiyóre górot asé de cúndori, ibáttun aró beci adoijja banai de. Eñkena adolla re. Añí to endilla dui mozuror boyan no gorí to. Astagfirullah al-azim. Añí mikká to ar mikká kene aiccó? Allahu Akbar. Ela jihador bosór hotá onoráre hoito óile. Fañssán mahfil laibo, fañssán. Completely óite tao no óibo. Yián mani aró dawot do hoiddo na, to February 15 tarik foijjonto booking. Maze háli din zin háli asé, hín huzur, onor to hon din háli asé, ngole foribo. Añí hono gal mari de no, dawot lab de no, pet bojje de no. Cúdu eddurolla buzibálla hoidde. Cúdu matro jihador forziyot, foroz, cúdu foroz hoiyé de zedún ayat asé Kuranor maze. Cúdu foroz hoiyé de ayat ín pec goitte gura 2 gonta laibo. Keén hoó? Ela foroz hoiyé de na. Foroz yíanoré fura no goillé hóti ki, azab hodún asé de yíanoré zodi boyan gora fore de óile, yá 2 gonta laibo. Ar noóile challenge dóri hoó onoré. Ar YouTube or maze asé, sai fariba no de. Abar cúdu mujahed, sohi mujahed hare hoó? Ausaful mujahidin. Híbar bohos, Kuran ar hadis diyóre yá 2 gonta laibo. Ó mane yá. Namator ko? Ela cúdu langa jihad goille jihador fozilot tán ki? Sowab hodún faibo de jihador lamile. Yían olla alok bohos, ho bohos óiye? Aró hoiyum na? Morile cóhid. Cóhid hoddé íbar fozilot ki? Cóhidor mora hare hoó de? Cúdu cóhidor bohos. Alhamdulillah, kamel mukammal ar YouTube or maze soler ehón bortoman. Tarfore ín haf haf mikká mikká óiye, kamel no, kiyá sobabe no hoó de? Eddure eddure haf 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 soli za. Ze hono zagar maze añí uggwá bohos rakí zai. Íba bohós íba silsila táke. Yían mazé zodi aiyér de bosór, yían añáttu monot táibo. Yían mazé añí bohós, dóro ehón porda sombonde sairgúa bohós goijjí. Héçe uggúa céc ódde, aijjó céc no óiyo. Aró hoó asé? Toi tinúa boyan gorón sombob né? Ar uggúa lamile mottor tóile aró 2 gónta no laibo? Íba tóile íba uggúa siriyal lagai diba yá. Aró bohós hoó asé eçé? Tinúa yían tulóti cúru óito deri. Aiyér de bosór óile foijjonto. Añár hotá ki buzá faijjó né onoráre? Toi añí 10 minitor mazé onoráre ki jinis sán buzáiyum? Baiththát diyán hotá buzáito óile. Ekkán decór mazé jihad foros óite ki lage de? Hoóñtte jihad foros de? Hotágan buzái diyóre añí céc gorí di félai. Añí cómoi yar age yó añí uçé 1 gónta 45 minit hái aiccí de micin íba. 1 gónta 45 minit hái aiccí mani hom néki? Ar yían mazé maik loi zuit faidde, yían raitbór matilé yó bol no foribó. Ziyót boyan gorí aiccí, yían mazé 4ta hoddúr toin mosjidor bútore. Gung gung aiyé de aram. Tóile jihad foros óite ekkán zaga, ziyánor mazé jihad foros óite hodin ahkam asé, ahkam hondilla, onorá ekká gorí buzái di. Ekkán decór mazé kafer ar de musolman ek decór mazé bosobas goré, musolman o kafer o dinidai asé. Fua haya mokol, fua haya goríye, musolmane nomaz fori fori azadir sáte Islam palon goré. Tóile edai edai dinidai ki gorér? Bosobas gorér ek decót. Ekzonore ekzone zulum gorér né, no? No gorér. Héen ekkán decór mazé ek bosóror mazé ekbar óileyo e kafer zin fua hái hái cíd ói boi roiye, tarár hañsé ek bosóror mazé ekbar óileyo di feçáiyore, diyan dawot di baade tin nomboror mazé tarár loi jihad goronnán foroze kefaya. Hondilla? Ítarattú zai baade hoó foribó de foila cúrut iman an. Kiyán? Iman an, kalima for. Íte hoódde, "Na, no foijjum, añár dórmo añí falon goijjum de." No faribi. Tottú zodi dórmo falon gora foredde óile, iman no anodde óile osubida nai, tottú teks dita foribo. Ki dita foribo de bole? Teks mani buzó né? Isimbir dan dila né? Diye hoódde. Isimbir dan dita foitto de kaferottú. Di táikki de añára, añárare buzái diye de, tuáñra gulam, tuáñrar dec no yián, yián añárar dec. En hoiyóre añárare buzái dil de ek somot. Otoso Islamor ahkamor modde uggwá kafer zodi, uggwá kaferor dhái, híba ze dec yiánor mazé bosobas gore, kalima zodi no fore, hítarattú teks dita foribo. Ehón abar teks diya fail de añárare uzan, isimbir dan diya fail de añárare, hítara hoódde añára damo no diyum, dec yiánor mazé firi tákiyum de, na, no faribi. Héndilla zodi juab dedde óile, dhái íbar loi, kafer ín loiyóre jihad goronnán foroze kefaya. Kefaya mani musolmanor lockor uggwá zaile kafi, enor dóile ek dhái zaile beggúnor foroz adai ói zaiboi. Dolil, Sura Touba 122 nombor ayat. وما كان المؤمنون لينفروا كافة. Gúra hotá asé, kefaya adai óibo. Jonaza uggwá hodine adai goille beggúnottú foroz adai ói zaigoi to. Húbuhú endilla, íba óilde kefaya, elayo. Eçe kintu Moge zulum goijjé né hono? Tarfore yó ítarar loi jihad goronnan kifaya? No mate go? Foroze kefaya. Naki zurani aicce, attiyo zurani aicce, zurani fura dir. Hé, foroze kefaya. Ar e decor musolmanore zodi Mogole zulum goredde óile, kafere zodi zulum goredde óile, decottu baijje baijje duñrai dedde óile, hé, maa boinaindore zulum goredde óile, gura gura fuaindor hollar loi zodi bol kéladde óile, maa boinaindore rep goijje de óile, añárare nizor decottu, nizor górottu baijje baijje nela diye de óile, héndilla kafer, hín loiyóre jihad goronnan sunnot Allah dile ken? Ki óibo? Foroz no, cúdu foroze ain. Foroze ki? Hon tarar uore? Zara e decor mazé musolman asé, tarar uore. Hoto huzur, ítara beci hom. Ítara nain gorí no farer. Hé, enor dóile, ei ítarar face forti zin decor musolman asé, hín beggúnor uore foroze ain. Tóile Bangladecor uore, atrafor zedún dec asé, hín beggúnor uore, Rohingya musolmanor uore zeén foroz, Bangladecor musolmanor uore yó Arkan decot zaiyóre jihad goronnan foroze ain. Hé, ítara yó nain gorí no farer, ítara lockor beci. Hé, enor dóile ummote muslima, Mogrib óite Mocrik foijjonto zedukkún ummot asé musolman, ín beggúnor uore zulum goijjé de Arkanor zominot, maa boinaindóre rep goijjé de, gura gura fuaindór holla loi bol félaiyé de, añárar gura gura fuain zali félaiyé de, decóttu baijje baijje durai di félaiyé de, héndilla musolman hín loi jihad goron na. Mogrib óite Mocrik foijjonto zedukkún ummote muslima asé, beggúnor uore foroze ain. Naraye takbir! Naraye takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sabilillah, sabilillah! Naraye takbir! Dolil? Dolil no laibo? Ei baba, bondó gor. Dolil ki? Dolil asé. Tóile dolil. Sura sura dolil. Sura sura. E maikot tokbir no dis. Mone hoile gali dibi di. Sura sura. Kiyá 12ta bazi giyé, manúic gúm zatto. Kiyá hoó? Yahudda, yahudda, bala no, tarfore yó onora riayot gorí hoiyón buli, muhabbot gorí hoiyón buli hoóidde. Ar 5 minit. Dolil ki foroze ainor? Dolil hodún tuwaiba de. Sura Bakara, Sura Ale Imran, Sura Maida, Sura Nesa, beci beci ayat. Beci beci ayat, sura nam dóijje de inor maze jihador hon tokker. Sura Fatah, Sura Ahzab, gura ruku Gozwaye Hóndokor hotá. Sura Muhammad, zar arekkán nam Suratul Qital. Tafsire Jalalainor maze Sura Muhammadore Muhammad uddá no hoó, Suratul Qital nam diye de. Abar mate iyot. Suratul Qital hoi nam diye. Sura Hadid, Sura Fatah, Sura Mumtahina, Sura Hashar. Ei beggún jihador uore mustamil sura. Sura, sura jihador hon tokke. Suratus Saf, mujahide kengori sof bondi goribo. Sura Adiyat, mujahidor gurar kucor tole zin balu asé, zin dula balu asé, inor dam hototuk, hín uddá gura gura sura nazil gorí Allah pake esposto buzá diye de, Kuranor maze jihador hotá foroze ain, foroze ain, foroze ain. Yiánor inkar gorinna kafer, namazor inkar gorinna kafer. Namaz foroz, zen namaz foroz, hen jihade foroze ain. Namaz inkar gorinna zen kafer, jihad inkar gorinna foroz, ya, ibe kafer. Zodi hone ki hín ki jihad foroz no, maramari hoóde hín ki hoóde, ya hoóde hín eri hakku tara. Ó nobire gail diye hoóde hoóde nai ne, hín hoóde nobiye bole maramari cíkaiye de ken lage. Maramari cíkaiye hoóde. Maramari, maramari goron nan foroze ain gorí diye de Kurane. Suraye suraye jihad tokke. Hoóde ayat, ayat eka, hodún loibe ayat. Ayat uggwá uggwá zikir gorá. Sura Bakara, 244 nombor ayat. Sura Bakara, 291 nombor ayat. Sura Bakara, 293 nombor ayat. Sura Bakara, 216 nombor ayat. Ekka ekka fori diyum na? Sura Nesa, 77 nombor ayat. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية. Lamba hotá iín. Allahu Akbar. Sura hoddin ayat ayate tokker. Suraye suraye tokker. Jihad foroze ain. Jihad foroze ain. Nomazor sombonde zedún sura nai, nomazor sombonde zedún ayat nai, yáttu aró beci ayat jihador sombonde asé. Ó musolman, kene inkar goriba? En hono hadisor kitab nai, ze hadisor kitabor maze kitabul jihad nai. En hono hadisor, en hono fekar kitab nai, ze fekar kitabor maze babul shahid, babul ganima, babul janaza, en nai, en hono kitab nai. Zodi hono hadisor kitabor maze zodi kitabul jihad nai de óile, babul shahid nai de óile, ganimator bohos nai de óile, hendilla hadisor kitab in kobul nai. Tóile buzá zar de, en hono hadisor kitab no táke de óile, ze kitabor maze kitabul jihad nai, en dóri yián sunnot ke? No kamate? Foroze ain. Munkir? Kafer. Inkar gorinna? Kafer. Allahu Akbar. Hén ekkán dami jinis. Bukhari awwal, céce kitabul jihad. Bukhari sani cúru kitabul magazi. Bukhari awwal ar de sani diniwat asé, tuli felo goi na hari. Fariba né? Hóde huzur, ín no hoiyó. Ín hoilé to maramari dibo, tuáñre ziyólot dibo, ehón maribo ya, ziyólot gala gala de. En hoódde né, ai. Kuranor mazé ziba jihad cobdo asé, iba musid ahá. Hadisor mazé jihad asé, ziba musid ahá. Añáre nize hoiyé de, hoó de jihad no hoiyó né, ketal hoiyó na. Ítarattú matá muta hoó de jihad to diba dei no fare, ítarar ducmon jihad. Kiristanor ducmon de bóle. To Kiristanor ducmon óiye kene, ibá ar dustó. Honikka zodi Kuranor jihad cobdo estemal goijjé de, ibár mazé zodi, hé, kutiba alaikumul qital, Sura Bakara 216 nombor ayat, kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum. Yiánore tuáñra nafosondo goródde, yián tuáñrar uore foroz. Kutiba mani furiza. Sura Bakara 244, wa qatilu fi sabilillah wa'lamu annallaha sami'un alim. Sura Bakara 191 nombor ayat, waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum. Tuáñrare zeéngorí nela diyé, héngorí baijja baijja nela diyé, ó kaferore. Iín Allar hukum. Sura Bakara 193 nombor ayat, wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah. Din har? No mate, din har? Din har? Din Allar. Allar gán baki táibo de, eçé hono dormo tái no faribo. Allar gán baki táka foijjonto musolmanottún kafer loi mukabela goríbolla toiyari lon foroz. Ki foroz? Foroz. Huzur beggún one foroz, foroz hoi silló de, dolil asé né? Lo. Sura Anfal, 60 nombor ayat. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Hoddúr asé cokti? Toiyari lo. Toiyari lon na? Foroz. Hattú musolmanottún kaferor mukabela goríbolla toiyari lon nan, training lon nan foroz. To foroz loile ki óibo? Turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Tuáñrar ducmon ar Allar ducmon otometik dóra zaiboi, tuáñrar toiyari lowa deki. Ó bazi, kemp kurir mazé bóle 500 training lodde. Fúinne hoile girgira hafibo. Cúdu edda giyé de, indeki zodi girgira hafe, toiyari lodde, indeki ere goro goro hodin iya. Ere video mazé uçé de házara. Goro goro hodin enne training lodde ya. Goro goro hodin no cíken ne? Tarbiya lodde. Hín deki udda hafe de hakku tara. Hoi no fari itara de nizam gil uçá aillam. Itara de seton óiye. E musolman, seton ówa foribo, añára gunzai táki de, añárar fit bad de. Duniya yián halla banaiyé de Allaye. Duniya yián banaiyé de musolman olla, kafer táibolla no. Musolman táibo de duniya, musolman táibolla duniya bainné de yiánot, kafer táibo de teilla surat de bengor nan, unduror nan. Zendilla niki one kemor mazé táibolla gór baindó de, gór yián edún duk gorí baindó de halla, one táibolla naki undur? Hé? Naka mato? Manúic táibolla baindé de, naki oinno kessú táibolla baindé de? Manúic táibolla. Manúic táibolla baindé de górot undur táne, bilai, teilla sura, beggún táke. Ítaralla baindé de hono? No, baindé de manúic táibolla. Kintu ki honodin undur ar de teilla sura, honodin ó baáre no neele, lait zodi dóraiya táke, manúic zodi seton táke, neele ne? No neele, neele hotte? Zeéñtte niki manúic gúmzai felaibo, mocori dhaki felaibo, lait nifai di felaibo, héeñtte undur teilla sura beggún neeli, mocorir bútore goli, fit baibo, fit baibo, nokor matá uddá hái felaibo. Háne? Hár ká yaká neille? Lait nifai diyé de, lait nifai di baade girossó gúm giyé de, girossó seton táile to honodin no neele. Ó musolman, musolman olla banaiyé de duniya, duniya yiánor mazé kafer mucrik táibo de, mok táibo de, teilla sura de undur nan. Duniya yián zalla banaiyé girós hon tara? Musolman. Musolman zeéñtte lait nifai di, lait mani Kuran, Kuranor amol, Kuran zeéñtte bad di felaibo, Kuran lait zeéñtte bondo gorí felaibo, ulama zeéñtte bad di felaibo, ulama Islamor lait, Kuran Islamor lait, coriyot Islamor lait, lait ín zeéñtte bad di felaibo, yar baade dhuañwala bahadur ól gúmzai zeéñtte felaibo, girós musolman zeéñtte gúmzai felaiyé, lait ó zeéñtte nifai felaiyé, héeñtte undur ar de teilla surar moto mokdum, hín beggún neeli musolmanor fit bad de. Hámmakka musolman zodi seton táito, musolman zodi lait dóra di táito, Kuranor amol zari rakito, ulamaye keramor matar taj banai rakito, coriyotor ahkam zodi manito, oboicói lait ó dóraiya táito, manúic ó seton táito, teilla sura de bilain nan, unduror nan, kafer mucrikin honodin gatottú neeli zulum goribar, fit baibar honó suzuk no táito. Kiyá hoó? Añára setone faijjum né, incállah? E musolman, duniya yián banaiyé de musolman olla. Musolmanottú seton táa foribó, lait dórai táa foribó, toi bade musolmanore honodin hothai no faribo. Fariyum de incállah. Allah taala añárar amol goríbolla toufik nosib formok. Amin. Sura Touba, 36 nombor ayat. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. Mucrik ókkole zendilla kotol gore, tuáñra yó endilla tarár loi mukabela goró. Te mukabela laga diyóre Allah añáráre laga di sai, te bóle no ze, واعلموا أن الله مع المتقين. E musolman, mucrike zen tuáñrar loi mukabela gore, tuáñra yó goró. En hoiyóre laga di táikkun buli no raris. Zani rakís, zani rakís, Allah hoddé íba muttaki ólor fúañti asé. Allah har fúañti asé de? Allah har fúañti asé de? No mato gó. Allah har fúañti asé de? Hono Allah en hoiyé niya, añí folana gurufór fúañti así, dosana gurufór fúañti así, tosana gurufór fúañti así, en hoiyé no hono? Allah añí Ruáingga musolman mujahéd ólor fúañti así, en hoiyé no hono? Ki hoiyé? Muttaki ólor fúañti así. Ó mujahéd bái, tuñí zodi muttaki bono, amol ola bono, sóhi bicarok bono, sóhi amol ola bono, ette tuáñre salute gora zaibo. Keén hoó ze? Allar kosom, añí bukot bazai loiyum, endilla zodi faile. Añí loiyum bazai, loiyí de asé ehón, loi. Bukot bazai loi, bái, tore nile adde mottu, ikká ekká hoilla bazai. Kintu itar matár sul óite théngor nok foijjonto córiyotor bútore golaiya, itar saár mazé sóab asé, añárar mazé sóab asé, sekende sekende nikili ke endilla manúic íba. Héndilla manúic íba sóhi ówa foribo. Sóhi ódde óile bas kamiyab, olfoye kamiyab. Olfoye kamiyab de yíanor dolil ki? Sura Anfal 65 nombor ayat. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. Tuáñrar bútottu zodi cúdu matro 20 zon sobor ola, esteklaliyoto ola, bahadur, muttaki, iman wala 20 zon ódde óile, 20 zon ore Allah pake 200or mukabalar mazé zitaibo. Alhamdulillah. Hozonore hozonor mukabalat? 20 zonore 200or mukabalat. وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا. الذين كفروا, tara zodi 1000 táke óile, muttaki, esteklaliyoto ola, sobor ola, bahadur zodi matro 100 táke óile, 100ore 1000or mukabalar mazé zitaibo. Alhamdulillah. Itara kintu ki ówa foribo? Amate, itara ki ówa foribo? Muttaki, muttaki, muttaki. Allah pake order liyano diye, hey! Cúdu kafer loi jihad no, munafek loi jihad. Somazor mazé héndilla zodi sontrasi awaz nela, héndilla zodi jihador mozur uore hotá hoónore rukibálla zodi honike gal nela, e gal ín sile di fariba né, incállah? Íba ki fek? Amate íba ki fek? Sura Nesa. 72 nombor ayat, يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. Ín beggún jihador foroziyotor ayat. E óite ekta baze fán hoilé no foribo. E duggún asé jihador foroziyotor ayat. Honnúa inkar goriba? Sura Touba, 41 nombor ayat, انفروا خفافا وثقالا. Bairó, gom laileyó bairó, en óileyó bairó. Bairó, bairó mani gattí fuskale to buli gol zage modde no. Bairó, tor mal loi, tor jan loi bairó. Tor jan loi bairó bide, tor mal loi, ar zonottú dhahañthi gori zabi de no. Nizor jan loi, nizor mal loi za foribo. Hóde tuáñra dui lak anik tiañ do na, añárattú eçe saman kina forer, nahi hai, one zuro goi, one bedot no mari ore zoma goitta buli óiye tui. Sura Anfalor 60 nombor ayat foijjí de, íbar mazé hoitam añí, íbar tofsir adá gonta goittam. Onora to 10 minit aní hona hoddúa tala sosippa sosippa gorí di de. Céc ar somoi, onorare beci somoi dibálla aijja bunesi sippa. Mani onorare noiya de tala. Samne furan óile 1.5 gontattú 1 minit don hoiyum. Hadis nombor hoi, hadis no fori aijja imudi añí. Allah taala añára beggúnore cúru óite céc foijjonto za hotá hoiyí, beggún mozin amol goríbolla toufik nosib formo. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. استغفر ربي، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ó Allah Rabbul Alamin, Allah, añára hodún gunágar, gunágar banda. Allah, Kuran hadisor hotábattára hoó cúna gorár baade, Allah, faik foiccí edde gúm zai félaiye. Allah, tor banaiya mohlukor bútore hone ki asé tor nai, beggún gúm zai félaiye. Allah, beggún gúm zai félaiye de thaimot, baf balluk edde nizam ói giyé de thaimot, gatot goille de thaimot, Allah, tahajjudor cómoi ói goille goi, tor arcor doroza yó kúla, 12:30 bazi giyé goi. Allah, tor dorbarot guná gaththí loi añára gunágar, gunágar banda yó hát tullí. Doya gorí, meherbani gorí añára beggúnor zibonor guná maf gorí de Allah. Allah, hát tullí de eçe dhoóñr dhoóñr alem ól serera hottú hát tulí, tor hañsé foriyad gorér. Allah, juwan bái ól hát tullé, fordanocin ma boin hát tullé, sada sada dari wala murubbi ól hát tullé, Allah. Edúkkun manúic ólor bútore tor hañsé uggúa manúic óile yó nekkar nái né, Allah. Allah, ibar fúañti óile añára beggúnore maf gorí de, Allah. Allah, gunar uzur saile tor hañsé hát tulte yó corom lager, Allah. Allah, tui to Rabbul Alamin, sara jahanor malik, sara jahanor badcá. Allah, añárar gunar uzur no sai, tor rohmotor uzur sai, añára beggúnor guná maf gorí de, Allah. Allah, tui añárare maf gorí dile tor hono laf no óibo, Allah. Allah, maf gorí no dile tor hono laf no óibo. Tui añárare maf gorí no dile añárattú hono ar uggúa Allah nai, zar hañsé zai maf saiyum, Allah. Allah Rabbul Alamin, añára gunágar óileyo, but fuza, sil fuza, fattór fuza no gorí, Allah. Añára zodi gunágar óileyo, tor habibor ummot no ni, Allah. Allah, añára gunágar óileyo, saftar maze ekbar óileyo, jumagan óile foridde no ni, Allah. Allah, añára zodi gunágar óileyo, aijjó tor nam loidde no ni, Allah. Allah, tor muhabbot loiyóre fotot rastat, kuciyal dure de zagar maze boi giyé de no ni, Allah. Allah, añára zodi gunágar óileyo, tor habibor ummot hísabe añárare maf gorí de, Allah. Allah Rabbul Alamin, añárar ma baf, dada dadi, nana nani zeduggún, Allah, duniyattún fúrai giyói, no hái hábaiye, no findi findaiye, tará koboror maze fori roiye, Allah, tarár koboror azabore maf gorí de, Allah. Allah Rabbul Alamin, Allah, añárattú dec asé, Allah, añára yó dec ola, añára yó gór ola, fúnnikka sai no fari, hoilla gila musori ure, Allah. Allah, Arkanor zominor mosjidor maze ker furi giyói. Allah, mosjid madrasar tokta fuli fuli uri giyói, ker furi giyói goi. Allah, koborstanor maze zal banai félaiye, Allah. Allah, Arkanor zominor mosjid madrasaye Rohingyare dhak marer. Allah, añára beggúnore Arkanor zominot loi zai Islamor janda kayem goríbolla suzuk gorí de, Allah. Allah Rabbul Alamin, Allah, añárar góror maze, añára zinor maze táitam, inor maze áti goille hóbor fúna zar, Allah. Allah, añárar góror maze baf balluk goille hóbor fúna zar, Allah. Allah Rabbul Alamin, tui saile aijjó faros de no ni, Allah. Sarada hottún fol kur hodin laga de engori tosa sai de kor de, Allah. Allah, añára goijjí de guná, añára naformani de, añárar nati futi fuzzi ende, Allah, hono kosuri no gorí de no ni, Allah. Allah, añárar loi tui razi ói zagói, añárar sasti loi. Añárar nati futi fuzzi ain beggúnore gulam banaibattún hefazot goró, Allah. Allah Rabbul Alamin, Allah, zeduggún mujahidin ól decolla buli fikir gorer, mehénnot gorer, tara beggúnore Allah bahaduri dilot dhali de, Allah. Tarar sasor samanor zorurotore fura gorí de, Allah. Tarare ducmon ólor nozorottún hefazot goijjó Allah. Ya Allah, Arkanor zominor zedukkún ulama, Bangladecor zominor ulama, tamam duniyar alem ulama, tamam duniyar musolman beggúnore ek rosit dórai di, tamam duniyar musolmanore ittehade ummate muslima banai de Allah. Allah Rabbul Alamin, añárar decor zetó boro boro alem duniyattún furai giyé goi, tarar guná hata maf gorí de Allah. Allah, zedukkún duniyattún furai giyé goi, dhoór alem nisottún tuli de Allah. Allah, añárar ustad ólor guná hata maf gorí de Allah. Añárar maa bafor guná hata maf gorí de Allah. Allah, añárar zagir ólor guná hata maf gorí de Allah. Allah, hás gorí aziya juan óle beci mehénnot gorí, tiañ foicá hóros gorí, Allah Rabbul Alamin ekkán mahfil ziyán kayem goijjé, yián goijjé bóli, añára edukkún saribá saribá gunagaror hotábattára fúni faillám Allah. Allah, Kuran hádisor hotábattára fúni faillám, toba gorí farir. Ín beggúnor sowab Allah, mojlis yiánor mazé uggúa banda asé de híba foijjonto bad no zaiyóre fottek zonor amolor mazé lekí de Allah. Allah, añára beggúnor zindigir guná maf gorí de Allah. Allah, zani goijjí, no zani goijjí, beggúnore maf gorí de Allah. Allah, gufone gufone aró en en guná goijjí de asé Allah. Ze guná zodi somazor mazé bair gorí diti bóli, manúic óle zeçá suwa golat diti, dherala dito de, en en guná ól goijjí de asé Allah. Allah, kiyamotor moidanot kuthi kuthi lokkho lokkho maincór muúntu gufone gufone goijjí de guná zaher gorí di, beizzoti no goris Allah. Gufonor guná gufone maf gorí de Allah. Allah, fote gade rode goijjai goijjai, hospitale hospitale goijjai goijjai, beijjotir mora mora fore de endilla morattú hefazot goijjó Allah. Koboror saman toiyar no óite añára honikiyóre no loi zais Allah. Ya Allah, zibonor mazé ekbar óileyo Hajje Baitullah nosib goris Allah. Ek ar mazé ehéramor kofon no findite moutor kofon no tulis Allah. Allah, góror kunor mazé 15 bosór, 20 bosór boiyare mari goijjai goijjai agamuto hodot gorí, fuaindottú udda hora ói zago fore de, boro zago fore de, endilla beijjotir mout, endilla morattú hefazot rakís Allah. Allah, lokor fukor górore, koborore jonnotor bagan banai no faitté duniyattú no loi zais Allah. Allah Rabbul Alamin, fote gade rastat bout maincé dua sai Allah. Ze ze niyote saiye tarar niyotore fura gorí de Allah. Ya Allah Rabbul Alamin, añára moribar somot mazé húce akole kalima fori fori Allah, añára beggúnor khatema bil khair goijjó Allah. Bangladecor zominor mazé zedukkún manúic óle añárare sohozugita goijjé Allah. Nahái hábaiye, no findi findaiye, nizor górot zaga diye Allah. Sára hottú procacon óite loi, fulic fiyada óite loi, zedukkún añárare ehsani gorér, faradari de, ín beggúnor guná hata maf gorí de Allah. Ya Allah, Bangladecor ulama ólore, Arkanor ulama keram ól beggún mili ettefakor rosire dórai de Allah. Ya Allah, añára fottek zonor sára hottú Allah, Yohudi Kiristan óle zaibo edin Allah, ín beggúnore nakam gorí de Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.